לא נצטוו החכמים והנביאים בימות המשיח, לא בכדי שישלטו כל העולם, ולא בכדי שירדו ירדו בגוים, שולט זיין בגוים, ולא כדי שינשאו את העמים, ולא כדי לאכול ולשתות ולשמוח, אלא כדי שיהיו פנויים בתורה ובחכמתה. זיי קענען פארברענגען א גאנצן טאג. ולא יהיה להם נוגע ומבטל. כדי שיזכו לחיי עולם הבא, כשמבארנו בהלכות תשובה, כי באותו הזמן לא יהיה שם לא רעב ולא מלחמה, ולא קנאה ותחרות, שהטובה תהיה מושפעת בהרבה וכל המעדנים מצויים כעפר. לא יהיה עסק כל העולם אלא לדעת את הוי' בלבד, אלע אידן זאלן זיין חבד'סקע אידן, חסידים. לפיכך יהיו ישראל חכמים גדולים ויודעי דברים סתומים, וישיגו דעת בוראם כפי כח האדם, שנאמר כי מלאה הארץ דעה את הוי', כמים לים מכסים, נשתלמו הלכות מלכים, והחיבור כולו, ברוך שאמר והיה העולם בפרטו ובכללו, תם ונשלם שבח לקל בורא עולם. יא, אנהייב. אז לא יבש בביט אל כל מצותיך, כל המצוות שניתנו למשה בסיני בחרישון, ניתנו שנאמר ואתנם לך את לוחות האבן והתורה והמצוה, תורה זו תורה שבכתב, והמצוה זו פירושה, וציוונו לעשות התורה על פי המצוה, ומצוה זו היא הנקראת תורה שבעל פה. Hashem, Mayim. כי מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. כי מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. חיים אביסל, חיים, חיים. מיר האבן אמאל ביי פארברענגען אידיש צו ענגליש. Which one? אידיש. Very good. מ'האט אמאל ביי פארברענגען, אנגעפאנגען פארברענגען, אז מען באווארענט טירחא דציבורא. טרעפט זיך אינמיטן אינמיטן די גמרא פארברענגען, דער רבי זאגט דער רבי מ'דארף נישט פארברענגען דאס זיכער, אבער מ'טראכט זיך אריין אז דער ווארט פון מלאך מיכאל וואס א חסידישע פארברענגען קען אויפטון קען מלאך דעם ווארט וואס איז דער פון מלאך מיכאל ביי דעם ווארט וואס איז פאראן אז וואס דער אלטער רבי האט געזאגט למשל דאס מעזריטשער מגיד אז דאס מלאך מיכאל קען וואס א חסידישע פארברענגען קען אויפטון קען מלאך מיכאל נישט אויפטון איז ממילא וואס איז שייך צו זאגן טירחא דציבורא אויף אזא מין זאך אבער מכל מקום האט דער רבי געזאגט. פאראן באריש חירעניק האט געמאכט א סיום, דער רבי האט געמאכט א סיום אויף שס האט דער רבי געמאכט א סיום אויף שס, ער האט אין אלטן גמרא געווען ער האט געזאגט אז דער רבי געווען דעם רבי מהרש"ס א סיום אויף שס, התחלת הש"ס, סוף הש"ס, מאימתי, און האט געמאכט א סיום הרמב ם ס'געווען נעכטן יאר, נעכטן יאר נאך דעם חנוכה, דעם חנוכה מ ה, חנוכה מ ה, דער רבי האט דעמאלטס זייער שטארק געקאכט אז מען זאל פארברענגען, און ס'איז געווען שבת איז געווען צוויי טעג, צוויי מאל שבת. שבת איז געווען ז' חנוכה און מארגן איז געווען זונטאג איז געווען ח' חנוכה, און דער רבי האט ביים פארברענגען שבת געזאגט אז מען זאל קאכן זיך אין שמחה, מען זאל קאכן זיך ביים פארברענגען, און ממילא ואני המתחיל וועט ער פארברענגען מוצאי שבת. ער האט געהאט דעמאלט א גאנצע אריכות פארברענגען זאת חנוכה, ווערט א שאלה ווען זאל מען פארברענגען, זאל מען פארברענגען מארגן זונטאג, צו מ'זאל פארברענגען מוצאי שבת, מאכט א גאנצע חשבון מוצאי שבת בכלל, ס'איז פארבונדן מיט מלוה מלכה, פארבונדן מיט דוד מלכא משיחא, פארוואס איז עס כמעט א גאנצע, פארוואס איז עס דווקא מלוה מלכה פארבונדן מיט דוד מלכא משיחא? האט דריי סעודות שבת, און שבת מיט אלע מיט אלע מיט אלע גרעסקייטן פון שבת, פארוואס איז דווקא סעודה פון מלוה מלכה מיט מלכא משיחא? מיט דוד מלכא משיחא, דער רבי האט גערעדט אז בשעת אז נאך שבת איז מען ממשיך קדושת שבת אין דער וואכן, איז דאס איז טאקע פארבונדן מיטן ענין פון משיח. דערפאר איז דאס סעודת דוד מלכא משיחא בשעת מען אז מוצאי שבת ברענגט נאך אריין קדושת השבת אין מוצאי שבת איז דאס פארבונדן מיט משיח, און ממילא דער רבי האט יעמאלט געזאגט ער וועט פארברענגען מוצאי שבת, און ער האט יעמאלט אפילו געזאגט ס'איז געווען אויסגעשטעלט אז משפיעים זאלן פארברענגען, געווען אויסגעשטעלט צען אזייגער ביינאכט זאלן חסידים משפיעים פארברענגען, ער האט זיי פארברענגען 9:30. דער רבי האט אים צום ווייטער דער סדר 9:30 דער רבי האט אמאל געזאגט זיכער איך האב עטליכע מאל דער רבי וואס מאנט פאר פארברענגען פארוואס פארברענגט ער 9:30 ווייל עס איז נאכן סדר פון ישיבה סדר חסידות ענדיגט זיך אפיציעל 9:30 און דער רבי האט נישט געוואלט אנפאנגען איידער עס ענדיגט זיך דער סדר פון ישיבה ממילא 9:30 וועט ער פארברענגען און משפיעים וועלן מסתמא מוחל זיין זאל פארברענגען מארגן אינדערפרי. דערנאך איז עס געווען זייער א רייכע פארברענגען ווי דער רבי האט גערעדט, אבער דאס האט ער אנגעפאנגען מאכן א סיום, און על כל פנים איז מיט א סיום איז דאך אפילו פאר מרה שחורה'ניקעס. יעצט מ'האט גערעדט ביי א פארברענגען צום סיום הרמב ם איז דאך נישטא וואס צו רעדן אז א סיום אין אזא מין א פארברענגען אין אזא מין זמן איז ממש א אמת'ע אמת'ע זמן הכושר. און א סיום איז ווי די ערשטע זאך דארף מען רעדן וואס דאס מיינט א סיום הרמב ם פשוט איז דער רבי האט געוואלט אז מען זאל מאכן דערפון א גרויסן טומל פונעם סיום הרמב ם זאל מאכן א גרויסן טומל ס'איז געווען עניינים אזעלכע וואס דער רבי האט זיך אין זיי געקאכט וואס געווען ביי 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 עלטערע פון די וואס זענען געווען איינגעוואוינט פון אמאל איז עס ביי זיי געווען שווער די עניינים זענען געווען ביי זיי שווער דערציילט ר' מרדכי יואל געווען ר' זלמן דיכטער געווען שוין א זיין זיידע געווען ר' מרדכי יואל. ער פלעגט קרייצן חסידים מיט צמח צדק. איך האב אמאל דורכגעלערנט א מסכתא, נישט געמאכט קיין סיום. ווען דער צמח צדק איז ארויס דערפון האט ער געזאגט אז עס איז נישט קיין ענין. חסידים קענען וואס זיי מאכן א סיום, א גרויסע מעשה מאכן א סיום. געלערנט שס און וואס ער מאכן א סיום, וואס עס קומט א גרויסן דיין, איז מעשה מיט רבי אייזל, רבי אייזל וויטעפסקער דאס איז רבי אייזל וויטעפסקער געווארן א חסיד, איז טאקע געווען אויס מענטש. אז ס'איז געקומען ערב פסח און דער בית ער איז געווען א בכור, דער בית האט געמאכט א סיום אויף שס אז ער וועט מאכן ביז יעמאלט איז ער געווען נחה דעתיה. ער איז געווארן א חסיד נאך אלץ געמאכט א סיום אויף שס ערב פסח, יעדער האט נאך געווען געווארן א חסיד איז נחה דעתיה איז מילא איז מילא. היי וואס איז מאכט מאכן א סיום אויף א מסכתא. אבער דער צמח צדק האט אים געזאגט אז ס'איז פאראן א איסור בכדי אז ס'זאל מעורר זיין אנדערע. דאס איז געווען דער ווארט, איך האב געזאגט א ציבעלע זאל פון דיר ווערן חזיר און חסידות זאל זיך חזר'ן. כאילו כ'דארף נישט, ס'קען זיך אמאל אריינכאפן אביסעלע ישות קען זיך אריינכאפן און אזוי ווייטער, אבער מכל מקום דארף זיך מוסר נפש זיין בכדי אז ס'זאל מעורר זיין אויף אנדערע. דאס איז בשעת עימיצער מאכט אליין א סיום, דער אייבערשטער העלפט אז ער מאכט א סיום הרמב ם אויף א תקנה וואס דער רבי האט געמאכט און דער אייבערשטער דרייסיג יאר דרייסיג מאל, און דרייסיגסטן מאל איז עס ממש א שמחה משמחה נוראה, די דעישע רשומות האבן דאס צוגעשטעלט עס איז דרייסיג יאר און כח עס איז דרייסיג מאל און כח שנה, עס איז 28 יאר און דרייסיג מאל, עס ממש דאס איז איך דערמאן זיך נאך ס'איז מיר אמאל לייכט דערציילן ווייל איך געדענק פשוט ווי אזוי ווען דער רבי האט ביים ערשטן מאל גערעדט. אלע זיין געזעצן דארף מען ברענגען, און מ'האט נישט געגלייבט, מ'האט נישט געגלייבט אין רמב ם. ווען דער רבי האט עס אנגעפאנגען אויסטייטשן, אז מען מיינט אז מ'זאל לערנען רמב ם, מ'זאל ענדיגן דעם רמב ם איין מאל א יאר, יעדער יאר. ער האט קיינמאל גערעדט אז עס איז פארהאן דער אופן פון איין יאר, און פארהאן דער אופן פון 3 יאר, און קריאת התורה, און נאך האט ער גערעדט גלייך בשעת מען האט גערעדט אז מ'מעג מאכן אויף איין אופן, אויף א צווייטן אופן, און נאך ספר המצוות, אלץ גערעדט אזוי באריכות. ס'איז געווען אחרון של פסח וואס האט גערעדט. און אסרו חג פלעגט אלעמאל זיין א כינוס תורה, פון כינוס תורה פלעגט קומען, פלעגן קומען, דארט פלעגט קומען ראביי, רופט מען אים עלבערג פלעגט קומען, אויף רבי שמעון קומען, רבי פיקאצקי פלעגט אלעמאל קומען, רבי יואל פלעגט אלעמאל אנפאנגען דעם כינוס תורה מיטן רבינ'ס מיטן רבינ'ס השתתפות אין כינוס תורה, רבי פלעגט אלעמאל פארברענגען משתתף זיין אין כינוס תורה, ער האט אנגעפאנגען, האט ער אנגעפאנגען מיט די תקנה מיט די. וואס דער רבי האט געזאגט אז מ'זאל אנפאנגען לערנען רמב ם, כ'קען עס קיינמאל נישט פארגעסן, געדענק אז ער חזר'ט איבער די שיחה אז דער רבי זאגט אז מען זאל לערנען דריי פרקים רמב ם, געדענק איך ר' פיקארסקי האט זיך שטארק געהאלטן, האט אים א קוק געטאן, נאכאמאל האסטו געזאגט? האסטו געזאגט? ער האט פשוט נישט געקענט גלייבן וואס ער הערט. מ'זאל לערנען דריי פרקים רמב ם זאל ענדיגן רמב ם, ער האט נישט געקענט גלייבן, ער איז געבליבן זיצן, ער איז געבליבן זיצן, ער האט זיך נישט געקענט פארשטעלן. איך האב געהערט פון איינעם צום געהערט פון רבי הערש האט געהערט פון קלויזענבורג, איך געדענק נישט פון וועם קלויזענבורגער שייגעץ, האט ער געזאגט אז ער האט געהערט פון זיין שווער בשעת דער רבי איז אמאל ארויסגעגאנגען מיט די תקנה פון רמב ם, האט דער שווער זיינער געזאגט ער וואונדערט זיך אז דער רבי האט גענומען אזא ריזיקע. אזא ריזיקע. אז ער האט גענומען אזא ריזיקע. בעטן ביי חסידים אזא מין זאך מ'זאל לערנען דריי פרקים רמב ם. ער וואונדערט זיך אז דער רבי דאס נעמט אויף זיך אזא מין זאך. דערנאך איז דורכגעגאנגען אביסל צייט, האט ער געזאגט אז די גרעסערע פלא איז אז ער האט טאקע געוואוסט אז מ'טוט עס טון, און מ'טוט עס. און דאס ווערט די גרעסערע פלא. ער האט יעמאלט געזאגט, כ'מיין עס איז אינטערעסאנט ווי אזוי ער האט געקוקט אויף דעם. זאגט ער, דאס איז דעם רבינ'ס רבי האט ער דעם זכות, וויבאלד אז ער איז געווען אזוי מקושר צום פריערדיגן רבי, א התקשרות וואס מען געפינט נישט, אזא מין סארט התקשרות געפינט מען קיינמאל נישט, האט אים דער אייבערשטער געבענטשט אז זיינע חסידים זענען מקושר צו אים אויף אזא מין אופן. דאס הייסט, ער האט עס געזען אלס דאס איז דעם רבינ'ס זכות אז חסידים זאלן, אז חסידים האבן געפאלגט איז דאס דעם רבינ'ס זכות. ס'איז א זאך ווי אזוי מען קוקט אויף דעם. אבער על כל פנים, ווי קיינער האט זיך נישט פארגעשטעלט אז עס וועט זיין א זאך וואס וועט זיך אננעמען, און ס'וועט פשוט אננעמען זיך מיט טויזענטער אידן, און 30 מאל זאל מען דורכלערנען רמב ם, מערער, ווייניגער, מערער פארשטאנען, ווינציגער פארשטאנען, אבער 30 מאל אז מען לערנט איז סוף כל סוף קלעבט זיך עפעס צו. כ'האב א בן איש חי אינטערעסאנט ווי ס'איז אים געווען א פארצייכעס. ביים בן איש חי האט מיר אמאל געזאגט א תשובה, איך ווייס נישט עמיצער האט אים געפרעגט אזא שאלה אין זוהר, און יענער שרייבט אים אז ער האט א גאנצע האלט זיך פאר א גאנצן מבין אין זוהר און פרעגט אים א קשיא און ער נעמט זיך דערמיט און זאגט אים אז ער קען אז ער קען זוהר, שרייבט ער אים ביי אונז אין תימן איז פארהאן אידן. דארט אין באגדאד, נישט אין תימן, אין באגדאד זאגט ער פאראן אידן וואס האבן א סדר אז יעדע שבת זענען זיי מעביר סדרה דעם זוהר. פאראן אידן זענען 90 יאר אלט, דער שמועסט אבער זאגט 80 מאל דעם זוהר, דער ווייסט היינט פונקטליך וואס די פרשה פון וואך. אבער דאס איז אבער ס'איז געווען אן ענין איז זאגן זיי אן ענין איז זאגן רמב ם. אבער על כל פנים, אידן ברוך השם לערנען און אידן טראגן די צוגעטראגנקייט און דעם ספר המצוות און דעם פרק אחד ליום, דער רבי האט אמאל, ער האט זיך אמאל געקאכט, בשעת ס'איז געווען דער סיום, געהאלטן ביים ערשטן סיום, האט דער רבי אמאל געקאכט טאמער נישט דריי מאל, איז ער געזאגט יענעם מ'האט אויסגעשטעלט דעם סדר אויף דריי אופנים. מען קאכט זיך אזוי אין די דריי פרקים ווייל דעם ערשטן יאר פלעגט דער רבי אלעמאל ביי יעדע פארברענגען פלעגט דער רבי רעדן וועגן דעם משי רמב ם און אזוי ווייטער, מען קאכט זיך אזוי פיל אין די דריי פרקים אז כמעט ווי מען פארגעסט אויף דעם אנדערע אופן. זיכער זאגט דער רבי דארף מען מאכן זיכער אז מען זאל לערנען די דריי פרקים, אבער לכל הפחות אויב מ'וועט יענץ מבטל זיין קען דאך רחמנא ליצלן קען זיין אז מ'זאל אינגאנצן נישט לערנען. קען דאך זיין רחמנא ליצלן מ'זאל אינגאנצן קען דאך זיין רחמנא ליצלן אז מ'זאל אינגאנצן נישט לערנען. רחמנא ליצלן. דאס איז געווען דעם ערשטן יאר. איך ווייס א גזירה שנתפשטה ברוב הציבור, און דאס איז דעם רבינ'ס א תקנה, און וואס ממש מען זעט נישט צו גלייבן ווי אזוי דאס האט זיך אנגענומען, און וואס עס האט אויפגעטון, מען זעט פשוט מענטשן וואס האבן זיך געביטן, איך ווייס א בעל הבית וואס האט זיך פשוט געביטן דערפון, זיי האבן געלערנט דעם רמב ם, זיך פשוט געביטן דערפון, חוץ מספר מענטשן וואס האבן. אין עניינים הלכה למעשה האבן זיך אנגעפאנגען דאס לא תעון פעולת שכיר, נאך אזעלכע זאכן, פאר מענטשן האבן געהערט פשוט פון א קינד האט איבערגעזאגט דעם ספר המצוות, און מ'האט געהערט דעם דין פון לא תעון פעולת שכיר, מ'דארף אז ס'קומט אריין א קלינינג לעידי דארף מען אפצאלן, גאר פשוט, גאר פשוט, מ'ווייסט נישט, מ'ווייסט נישט קונצן, דאס איז שוין די זייטיגע, די זייטיגע פארדינסטן, אבער די נקודה איז אז דער רבי האט זיך געקאכט און דאס איז דעם רבינ'ס א תקנה. דאס איז די ערשטע זאך. איז ערשטנס אז דער רבי מאכט א תקנה, איז פאראן דער משל האט דער רבי געזאגט דבר הוויה דיבור ומחזר לשני, אז דער רבי זאגט א ענין, איז דאס א ענין וואס היינט דער זמן האט געפירט, מען דארף נישט זיין קיין גרויס, מען דארף עס נישט האבן קיין גרויסע קיין גרויסע חכמה, דער רבי האט אנגעפאנגען מבצעים, דער רבי האט אנגעפאנגען מבצעים, א יעדער זאל זיך פשוט פאר א בעל הבית, פון זייערע בעלי בתים נישט פארשטאנען, דער רבי האט אנגעפאנגען מבצעים, ווי אזוי האט ער אנגעפאנגען מבצעים, פריער איז געווען מבצע תפילין, דער רבי האט אמאל געהערט אז ס'איז א ספעציעלער זמן, ס'איז א ספעציעלער זמן דארף האבן מבצע תפילין, אקעי, ער האט עס אויסגענוצט מיט מבצע תפילין. נאך געקומען מזוזה. ס'איז געגאנגען איין מבצע, און וואס קען מען שוין נישט גלייך מאכן א צווייטע? פארוואס דארף געדויערן ביז וואנעט מ'מאכט א צווייטע, און דאס איז די צווייטע, און דאס איז די דריטע, און דאס איז די פערטע, יעדער איינער איז מיט א זמן פאר זיך. דא זעט מען פשוט דעם היפש ענינים זעט מען דא. דער פריערדיגער רבי האט געזאגט בשעת מ'האט אנגעפאנגען געמאכט די תקנה פון לימוד פון תהילים האט ער געזאגט אז מ'האט געוואלט למעלה הכל. האט ער געמאכט מיט תהילים. ערשטנס איז געווען דעם יאר פון פ', דאס איז געווען דעם יאר פון פ ז, וואס דאס איז געווען בשעת דעם יאר וואס מ'האט אים ארעסטירט. אין יענעם יאר איז געווען פאראן דער צעטל אויף אין די בעק פון די תהילים, ס'איז געדרוקט דארט ר' חיים איז געגאנגען מיטן צעטל, געזאגט דו געדענקסט אז צום אנפאנג יאר האב איך געזאגט דעם צעטל וואס איז געשריבן דארט מ'זאל מ'זאל זאגן תהילים, און מ'האט געדארפט האבן למעלה. אז דער רבי זאגט אז דער רבי קומט ארויס מיט א מבצע, דאס ווייל יעצט איז דער זמן ווען מען דארף האבן דעם מבצע. דער רבי ארויסגעקומען מיט דעם מבצע פון רמב ם איז ווייל יעצט דארף מען האבן דעם מבצע פון רמב ם. און די אלע טעמים וואס דער רבי האט געזאגט, און האט מסביר געווען גענוג טעמים אז דאס איז מאחד אידן, און דאס איז לימוד כל התורה כולה, און נאך אזעלכע טעמים, אליין אליין בשעת מעשה האט ער אמאל געזאגט ויוסף מה שקרית לפניכם כתוב. יוסיף מה שקרית לפניכם כתוב. וואס ער וואס דער רבי זאגט אונז זאגט ער, און וואס ער זאגט אונז נישט איז אויכעט איז יוסיף מה שקרית לפניכם כתוב. בכלל אז דער רבי זאגט וואס ער זאגט און וואס איז אונז מגלה איז דאס אויכעט איז דאס אויכעט א פלא אז מ'איז אונז מגלה אזויפיל. פאראן עניינים כ'מיין וואס מיטגעזאמער רבי האט מגלה געווען הימלדיגע עניינים וואס אמאל איז דאס אמאל פלעגט מען דאס נישט מגלה זיין. נישט מגלה געווען, עס איז געווען קיין מעשה וויפיל מעשות איך ווייס אז מען געפרעגט אמאל ביי א רבי האט ער געזאגט אז וויסן איז אליין זיין א רבי, קיין די מעשה מעשות וויפיל וויפיל מאל דו וויסט די עניינים איז פארהאן וואס מען האט נישט מגלה געווען, איז פארהאן זאכן וואס וואס א רבי זאגט. נאר נישט בגלל דא האט דער דער רבי אליין געזאגט עס קען יעדער משהו צו פראנט טעמים אויף וואס נישט וואס ער זאגט נישט און ער זאגט נישט וואס עס איז קען מען זיך פארשטעלן וואס דער אויסערגעווענליכער ענין אין דערויף איז און וואס דער רבי האט געוואלט מיט די סיומים איז ערשטנס פשוט טאקע אז הייסן סיום לגמרה של תורה שמחה לגמרה של תורה דאס איז א שמחה א שמחה כשהיא לעצמה איז א שמחה און ס'דארף נישט זיין נאר א פעולה פאר א צווייטע זאך. אין תורה איז נישטא אז תורה איז עפעס מוז זיין א הכנה צוליב עפעס אנדערש. די וועלט איז באשאפן געווארן צוליב אידן, די גוים זענען באשאפן געווארן צוליב אידן, אידן זענען צוליב זיך. תורה איז נישט אלעמאל נאר צוליב א צווייטע זאך. איך האב געדארפט ליינען באריכות, עס איז א ענין אין תורה אפילו טאמער טאמער דאס האט טעמים איז דאך ענין כשהוא לעצמו אליין, די שמחה אויפן גמרה של תורה איז א שמחה. אבער דער רבי האט בפירוש געזאגט אז די טעם פארוואס מען זאל עס מאכן ברוב עם. און מען זאל דאס מאכן טאקע מיט א מיט א גרויסן שטורעם, איז בכדי אז מען זאל אריין מען זאל מאכן דאס מיט א שטורעם, און מען זאל זיך נתעורר ווערן מערער מיט א שטארקערן אופן אויף צו לערנען רמב ם, א שטערקערן אופן אויף צו לערנען רמב ם איז פשוט זיין מער אויסגעהיטן די וואס זאל נישט גיין דורכגיין א טאג וואס מען לערנט נישט קיין רמב ם, און טאקע מיט מערער צוגעטראגנקייט, טאמער מען האט געלערנט נישט אזוי צוגעטראגן זאל מען לערנען מיט מערער צוגעטראגנקייט. דער ענין איז א אויסערגעווענליכע גרויסער ענין. דער רבי האט געזאגט פאראן עניינים סגוליים, און דער רבי שרייבט אויף דאס עניינים סגוליים. קוקט אין די אגרות קודש ווען אידן בעטן ביים רעבן ברכות, און וויפיל מאל שרייבט דער רבי בטח שומר הוא על שלושת השיעורים השווים לכל נפש. חסידות. בטח שומר הוא על שלושת השיעורים השווים לכל נפש. דאס איז א ענין סגולי. נישט אידן וואס לערנען, אידן וואס לערנען תורה, און אידן וואס לערנען תורה א גאנצן טאג. פאר דער ענין פון חת"ת איז שלושת השיעורים השווים לכל נפש, דאס איז א ענין סגולי. און דאס איז, דער רבי האט זיך געקאכט אין א תקנה וואס דער פריערדיגער רבי האט מתקן געווען. דעם סיום, דעם תקנה פון רמב ם איז דעם רבינ'ס אליין. זיכער דו ווייסט בפרט די דורשי רשות ווייסט מיט בתר לגני מיט ראשי תיבות. זאגט מ'זאגט בתר לגני וואס איז בתר לגני? דעם רבינ'ס מאמר בתר לגני דארט משה רבינו איז סיים באשרי דוד פתח באשרי פריערדיגער רבי געענדיגט מיט בתר לגני דער רבי האט אנגעפאנגען מיט בתר לגני בתר לגני איז בתי איז דער בית פאר בראשית פון חומש. דער א' איז פאר אשרי האיש פון תהילים, דער ת' איז פון תניא בסוף פרק ג' דנידון, און דער י' איז פון יסוד הסדר און דער חכמת פון רמב ם. ווייס איך אז מ'קען נישט זיין קעגן די דרשה זאל איך אנפאנגען עפעס זאגן. יא, בשעת אין תניא אויב ס'דארף צוקומען דערצו איז זאל מען עס זעהן. אזוי איז א שיינער איינפאל, וואס זאל איך, אזא שיינער איינפאל, וואס זאל נישט זיין. עס איז ממש חת"ת. חת"ת זאל איך געבן חת"ת, חת"ת אליין איז גענוג אפגעשטעלט די דריי, אבער דא איז מיט די בתר לגני, גלייך די ערשטע בתר לגני, עס גייט צוזאמען, די חת"ת מיט די רמב ם גייען צוזאמען. דארף איך האבן קיין ראיות, דארף איך האבן קיין ראיות, דארף איך האבן קיין רשימות, אבער איך ווייס אז עס קומט, עס וועט צוקומען עפעס, עס זאל זיין אזוי. די נקודה איז אז דער לימוד הרמב ם איז א זאך וואס דער רבי האט זיך אין דערויף זייער זייער שטארק געקאכט. דאס איז דעם רבינ'ס, דעם רבינ'ס ענין, דעם רבינ'ס ענין האט זיך אין דערויף געקאכט און אריינגעלייגט זיך, און בשעת אז מיר לערנען דעם רמב ם איז פשוט איז מען מקיים א תקנה פונעם רבין. און אז מקיים זיין א תקנה פון רבין איז א ענין וואס איז פארבונדען מיט התקשרות. די התקשרות איז איינע פון די זאכן וואס זענען די גרעסטע גרעסטע ענינים. איז דאס איז אלעמאל א סיום הרמב ם. דער סיום הרמב ם, מיר זיצן יעצט בהשגחה פרטית זיצט מען ז' אדר, ז' אדר ביינאכט. קדשם הלילה הולך אחר היום, דער רבי אלעמאל זאגט אז עס איז ז' אדר ביינאכט. ז' אדר איז געווען אמאל פארברענגען אין תשמ ה, תשמ ה איז געווען א קביעות אזוי ווי היינטיגס יאר, ז' אדר איז געווען דאנערשטאג און דער רבי האט פארבראכט מיטוואך ביינאכט. ער האט יעמאלט גערעדט פארברענגען יעמאלט איז מיר זייער אינטערעסאנט ווייל עס האט טאקע א שייכות סיי בשעת אז די קביעות איז די זעלבע האט עס א שייכות און סיי טאקע א שייכות צום סיום הרמב ם. ער האט יעמאלט גערעדט ערב ז' אדר האט ער גערעדט וואס דער ענין פון ז' אדר איז. ערשט האט ער געזאגט ז' אדר איז דאך פארבונדן מיט משה רבינו. און ס'איז פארבונדן מיט פורים. ס'איז פארבונדן מיט פורים ווייל משה הפיל פור הוא הגורל, המן מיום ליום מחודש לחודש, וכיוון שנפל הפור. חידוש, אדער שמח. וואס איז שמח? שמח ווייל עס איז געווען מיתת משה. די גמרא וואס האט נישט געוואוסט אז ס'איז געווען אז ס'איז געווען לידת משה. רש"י זאגט כדאי היא המיתה שתכפר כדאי היא הלידה שתכפר על המיתה. זעט מען דאך אז דער ענין פון פון ז' אדר איז פארבונדן מיט משה און פארבונדן מיט פורים און פארבונדן מיט גולה. וואס איז משה'ס ענין? וואס איז משה'ס ענין? וואס איז משה'ס ענין? זאג וואס משה'ס ענין איז. נאר די ערשטע זאך וואס מען ווייסט ביי די משה'ן איז, משה איז תורת משה, זכרו תורת משה עבדי, משה און תורה איז נקראת על שמו מכל מי שמסר נפשו עליה, משה רבינו איז תורה. דאס איז משה. האט דער רבי יעמאלט גערעדט אז די ערשטע זאך וואס ס'קומט א שבעה א ז' אדר, וואס איז די ערשטע זאך וואס מ'דארף דאך קאכן? פשוט א שטורעם אין לערנען תורה. א שטורעם אין לערנען תורה. און עס איז געטייטש, פשוט איז געטייטש, דער רבי גיט א לאנגע שיחה מיט אסאך אריכות'ן, קאכן זיך אין לערנען תורה, יגעתי ומצאתי. ס'קען זיין א איד וואס איז פארנומען מיט זייער אסאך עניינים, זיינע שלימות איז גארנישט נישט מיט די תורה, ער איז א זבולון. ער איז א זבולון, זיין שלימות איז אין זבולון. איז טאקע א שלימות, מ'קען נישט זאגן עס פעלט אים, אבער לכאורה דער ענין פון יגעתי ומצאתי איז ביי אים נישטא. ס'איז נישטא, אויב ס'איז נישטא קיין יגעתי איז נישטא קיין מצאתי. און דאס איז א ענין וואס יעדער איינער דארף האבן. און בשעת ס'קומט צו שבעה צו ז' אדר דארף מען זיך קאכן אין דעם וואס ז' אדר איז משה רבינו'ס ענין, און משה רבינו'ס ענין איז א שטורעם אין לערנען. און דער רבי האט יעמאלט געזאגט אויך ממילא כאן המקום אויכעט, האט בעיקר דאס פארבונדן מיט תורת משה, האט ער נאך גערעדט וויבאלד ווי דער רבי פלעגט אלעמאל רעדן אזוי באריכות באריכות ובפרטיות, אז דאס איז פארבונדן מיט יעדער איינעם, פון אפילו מאן מאן דקאמר, איז אפילו תורת תורה שבכתב, וממילא מענין לענין איז פון משה למשה, משה עד משה לא קם כמשה, ממילא איז דאס פארבונדן מיטן רמב"ם, דער רבי מאכט ספעציעל א סיום הרמב"ם, ווייל דאס איז פארבונדן מיט ז' אדר, ז' אדר קאכט זיך אין, מען קאכט זיך אין תורה און אין תורת משה, דארף מען זיך אויך קאכן אין תורת משה, אין תורת משה און רמב"ם. איז ממש א דבר בעיתו, מען זעט אז ס'איז ז' אדר, איז דאס אויכעט השגחה, יעדע זאך האט א השגחה פרטית, אז מען דארף דער זמן גרמא אויכעט אויף דערויף, פשוט צו לערנען, קאכן זיך אין לערנען און קאכן זיך אין ענין פון לימוד, פון לימוד הרמב"ם אין אין בפרטיות, אבער דערויף רעדט מען יעצט, איז פשוט קאכן זיך אין ענין פון לימוד הרמב"ם. דער רבי אין לימוד הרמב"ם איז פאר אלעסדינג. אז דער רבי האט געמאכט די תקנה פון רמב"ם, איז נישט נאר וואס מ'האט אנגעפאנגען לערנען רמב"ם, ווי ס'איז איך מיין יעדער יעדער איינער רעדט וועגן דעם וואס דער רמב"ם איז געווען פאר ספעציעלע לומדים, ס'האט זיך געהאט א פארווארפענעם רמב"ם, ס'איז געווען אידן וואס האבן זיך געקאכט אין רמב"ם, זיך געקאכט אין רמב"ם, ממש ס'איז געווען אידן וואס זענען פארקאכט אין רמב"ם, און זיי האבן אויכעט, און זיי איז אויכעט צוגעקומען דערפון. דער רבי האט יעמאלט בשעת אז דער רבי האט שוין אנגעפאנגען די תקנה פון רמב"ם האט דער רבי געוואלט עס זאל זיין כקטן כגדול, ווי דער רבי האט יעמאלט גערעדט אז טאקע כקטן כגדול איז די ערשטע זאך וואס האט זיך אויסגעפירט איז כקטן, ווייל יעמאלט דער רבי האט גערעדט אז דער רמב"ם זאגט כקטן כגדול און מען זעט עס נישט ביי כקטן כגדול זעט מען עס נישט, דער עיקר איז געווען ביי גדולים, גדולים פלעגן לערנען רמב"ם. און דער רבי האט געוואלט יא אראפגעבראכט דעם רמב"ם צו כקטן כגדול אז יעדער איינער זאל לערנען רמב"ם, אבער דער רבי האט זיך יעמאלט געקאכט אז ביי גדולים זאל עס זיכער צוקומען, יעמאלט וואס דער רבי האט יעמאלט גערעדט מיט מיט די וואס האט זיך געקאכט אז מ'זאל מאכן דעם דעם מראה מקומות להרמב"ם, געהערט פון רבי שם טוב, רבי אברהם שם טוב געהערט אז דער רבי האט אים געשיקט, בשעת ער איז אראפגעגאנגען די מראה מקומות להרמב"ם האט דער רבי אים געשיקט צו בעטן ר' שמואל סאלאווייטשיק און צו רבי משה פיינשטיין מיט קאפיעס פון רמב"ם. ער איז געקומען, ער איז געקומען צו רב סאלאווייטשיק האט אים געגעבן דעם מראה מקומות, אזוי זיצנדיג, א גוי א גוי, נישט אזוי געווען א גוי'אישער איד, און ער האט זיך געעפנט, געעפנט איין פלאץ, אז ער האט געזוכט, געזוכט אויף איין פלאץ, אויף א צווייטן פלאץ, עטליכע פלעצער געקוקט, נו, יעצט וועט מען, וועט זיין א אנדערע, יעצט וועט זיין א אנדערע. ער האט נאכגעקוקט נאכגעטשעקט עטליכע פלעצער אזוי, יעצט וועט זיין א אנדערע רמב"ם. ער האט ניט געזען יעמאלט אז דער רבי קאכט זיך אז ס'זאל אין יעדער אויף יעדער אופן אין יעדער אופן זאל צוקומען די לימוד הרמב"ם. אויף יעדער אופן זאל כקטן און כגדול אין אלע אופנים אלעס זאל זיך קאכן מיטן רמב"ם. וואס דער רבי אליין האט געטון מיטן רמב"ם איז דאך נישט צו ממש וויפיל עניינים וואס דער רבי האט מחדש געווען אין רמב"ם. דאס וואס דער רבי פלעגט אסאך מאל זאגען אז דער רמב ם איז, דער רבי האט אסאך מאל גערעדט וועגן דעם, עס איז פארהאן א שאלה צו דער רמב ם האט געלערנט קבלה צו נישט געלערנט קבלה, און דער רבי האט אלעמאל געזאגט אז די מסקנא איז אז דער רמב ם האט געלערנט קבלה, און אין די זמן פון רמב ם איז געווען א סכנה אז מען זאל וויסן וועגן דעם מען זאל עס מפרסם זיין, איז ממילא וואס דער רמב ם האט געלערנט איז געפארהאן עניינים וואס זענען אויסגעהאלטן על פי קבלה און מען האט עס נישט גערעדט, אין אסאך פלעצער האט דער רבי געזאגט. דער דרש די דער דרש פון די פסח האט דער רבי שרייבט דארטן דער רבי דאס איז די עניינים זענען נישט געהאלטן על פי קבלה רבי טאקע טאקע כי יד על כס קה שרייבט דער רבי אז דער רמב ם שרייבט אין מורה נבוכים אז כס קה דארף מען שרייבן מיט איין אין איין ווארט כס קה ווייל מען קען נישט אפטיילן פון יוד קי פונעם כס יוד קי איז אויפן אייבערשטן כס באווייזט אויף דעם אייבערשטנס מלכות אויף דער וועלט. דעם אייבערשטנ'ס מלוכה אויף דער וועלט, ווייל השמים כסאי והארץ הדום רגלי, און די מלכות כיסא שטייט פארוואס כיסא? ווייל דער אייבערשטער לאזט זיך אראפ, דער אייבערשטער לאזט זיך אראפ אין וועלט, הייסט עס ווי דער אייבערשטער קומט אראפ אין וועלט, איז כיסא שרייבט דער רמב ם, איז ווי דער אייבערשטער איז משגיח אויף דער וועלט, מען קען נישט אפ מען קען נישט אפטיילן דעם אייבערשטן פון זיין מלכות, פון מלכות דער וועלט. דאס שרייבט דער רבי, דאס איז ווי דער רמב ם שרייבט עס אין אותיות פון נגלה, און דער רבי ברענגט אראפ אז די זעלבע זאך שטייט אין עבודת הקודש על פי קבלה, און דער ענין איז אויסגעהאלטן אין קבלה, און דער רבי נאך רעדט עס ווי אזוי דאס איז אין חסידות, רעדט אויך דער רבי דערפון אז ס'דארף זיין כי יד על כס קה איז אז ס'דארף אראפקומען לפועל, יעדער זאך דארף אראפקומען אין מעשה אין עולם הזה. אבער דארטן זאגט אויך דער רבי אז דער רמב ם איז געווען א מקובל, און דער רמב ם האט אבער נישט געקענט זאגן דאס אין אותיות פון קבלה. בשעת מען הייבט אן דעם רמב ם, דאס איז דאך באקאנט אזוי מפורסם ווי דער רבי באווייזט אז די ערשטע הלכה פון רמב ם זאגט דער רמב ם דעם זעלבן ענין וואס דער בעל שם וואס דער אלטער רבי ברענגט אראפ, דער בעל שם טוב האט זיך געקאכט לעולם השם יתברך נמצא בשמים, אז מאמיתת המצאו נמצאו כל הנמצאים, און אז דאס איז א שטענדיגע זאך און אז ער איז ממש ממציא כל הנמצאים נאכאנאנד. און ער זאגט עס אין די ווערטער פון נגלה, און דער בעל שם טוב האט עס געזאגט אין די ווערטער אין ווערטער פון חסידות. און ממילא די אלע עניינים וואס דער רבי האט עס באוויזן עניינים אין רמב ם ווי אזוי דאס ווי אזוי דאס ווערט פארשטאנען ביי חוץ לארץ דער רבי האט דאך ממש אין שיחות וואס דער רבי האט ארויסגעבראכט פון רמב ם ליישר הדעות, דער רמב ם דער רבי קאכט זיך און דער רמב ם האט געזאגט אז אז פאר א ענין פון ליישר הדעות, אלע עניינים זענען ליישר הדעות, און דער גאנצער ענין פון לערנען איז בכדי דער גאנצער ענין פון לערנען איז ליראה את השם. ממילא וויפיל שיחות וואס דער רבי האט גערעדט ווי אזוי מען ברענגט ארויס עניינים אין עבודה און עניינים אין הנהגה וואס מען לערנט פונעם רמב ם, האט איבערגעקערט דעם גאנצן ענין פון רמב ם, אחוץ דערויף וואס פשוט אין אופן ווי אזוי צו לערנען דעם רמב ם, ווייל עס איז מיט זיכערהייט דא פאראן די כללי הרמב ם. מען האט געזען ווי דער רבי האט געמאכט נייע כללים אין רמב ם, דער רבי האט געלערנט רש י, דער רבי האט געמאכט א נייע שיטה אין רש י, א נייע פשוטו של מקרא, איך געדענק אמאל ווען א איד געווען געווען אין פראנקרייך איז ער געקומען אהיים, א איד פון קומען צו פארברענגען, געשטאנען ביי פארברענגען, געשטאנען געשטאנען געהערט זיך אין א לאנגע פארברענגען, א זומערדיגע פארברענגען, דער רבי געענדיגט מיט האלב נאך זעקס, איז ער געקומען נאכן פארברענגען זאגט ער. ווער איז דאס דער פשוטו של מקרא וואלט ער וועלן קויפן דעם ספר? פרעגט ער אזעלכע גוטע קשיות. דער בן חמש למקרא זאגט ער פרעגט אזעלכע גוטע קשיות וואו געפינט מען דעם ספר? יא דער רבי דער בן חמש למקרא פרעגט פרעגט ער אים ווייטער איז דער בן חמש למקרא דער מולער פרעגט נאכאמאל וואו קריגט וואו קריגט קויפט מען דעם ספר בן חמש למקרא? דאס איז דער רבי דעם רבינ'ס ווי אזוי דער רבי האט געלערנט רשי איז געווארן א אנדערע אופן אין לערנען רשי, ווי דער רבי האט געלערנט רמב ם איז געווארן א אנדערע אופן אין לערנען רמב ם. רעדט שוין נישט פשוט די גאונות פון רמב ם, ווי אזוי דער רבי האט געלערנט רמב ם מיט נייע כללים אין רמב ם, נייע אופנים ווי אזוי צו לערנען רמב ם, נייע דיוקים אין רמב ם, יעדע זאך איז געווען, און דאס איז אלץ א דאנק די תקנה. אלץ א דאנק די תקנה, בשעת מיר רעדן וועגן די חשקת מיט די תקנה, דאס איז נישט נאר וואס וואס דער רבי האט מתקן געווען א תקנה, און א דאנק דעם האבן מיר אן א שיעור רייכקייטן, אן א שיעור איז צוגעקומען דערויף, ממילא דאס אלץ. די יקרות פון די תקנה איז אויסערגעווענליך און ממילא דארף עס אלץ מייקר זיין, און ס'איז נאר נאך א סיבה און נאך א סיבה און נאך א סיבה מ'זאל זיך דערויף קאכן און מ'זאל זיך מחזק זיין דערויף, ספעציעל בשעת עס קומט אזא מין זמן, אזא שעת הכושר, איז עס דער זמן ווען מ'דארף זיך פשוט מחזק זיין און לערנען דעם רבינ'ס און מקיים זיין דעם רבינ'ס תקנה און לערנען דעם רמב ם, קאכן זיך אינעם רמב ם, און זאל דער אייבערשטער העלפן און זאל טאקע ברענגען די אלע סגולות וואס דער רבי האט געזאגט אז ס'ברענגט אחדות ישראל און ברענגען צום זמן ליום חסד. די הדרנים וואס דער רבי האט געמאכט יעדע יאר באזונדער, די רייכקייט פון די הדרנים, דאס איז אלץ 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 א דאנק די תקנה. זאל דער אייבערשטער העלפן אז מען זאל טאקע אויספירן מיט דעם רבינ'ס תקנות, מען זאל אויספירן מיט דעם רבינ'ס רצון. מען זאל זיין כלים צו אלע ברכות וואס קומען מיט דערויף אין אלע אופנים, לחיים לחיים לחיים. רבי י' שבט תשיא, זיכער אז אלע האבן דאס געהערט, מסתמא האט מען דאס געהערט אויפן טעיפ אויכעט, און זכות עס איז געדרוקט, דער רבי האט אנגענומען די נשיאות פון צער, האט דער רבי יעמאלט געזאגט, לייגט זיך נישט קיין פייגעלעך אין בוזעם. און דער לשון האט דער רבי געזאגט, לייגט זיך נישט קיין פייגעלעך אין בוזעם. פייגעלעך אין בוזעם מיינט בשעת אימיצער רעדט זיך איין אז קענען נעמען פייגעלעך וואס פליען פריי און זיי ליגן ביי אים אין בוזעם וועט עס האבן אזוי נישט אן ארבעט. דער רבי האט דעמאלט אויסגעטייטשט אויסגעטייטשט אז ס'איז א חילוק פון פועל'ן אז חבד לא איז יחיה לא איז יחיה ער וועט העלפן אבער יעדער איינער דארף טון. און עס שטייט דאך בנוגע נביאים אויכעט אז לרעה אז בשעת מען זאגט צו לטובה, בשעת מען זאגט עפעס צו איז לרעה קען מען נישט בייטן, אבער לטובה איז קען מען אמאל בייטן. דער ענין איז ביים רבי'ן האט מען געזען עס האט זיך געווארן אלץ מערער און מערער און מערער וואס ער האט געהאלטן ביים האנט און געפירט. פשוט געהאלטן ביי האנט. זאכן וואס אמאל איז נישט געווען אזוי, איז נישט געווען שייכות, און דער רבי האט פשוט כרועה עדרו געהאלטן ביי האנט אין יעדער זאך וואס מ'האט געדארפט, אזוי עניינים סגוליים, עניינים סגוליים איז געווען א זאך וואס איז נישט געווען אין חבד איז דאס נישט געווען. ס'איז נישט געווען. געוואוסט אז דאס איז סגולים אבער מ'האט זיך נישט געקאכט אין דעם. דער רבי האט זיך געקאכט אין עניינים סגולים. וואס מ'האט געזען ביים רבי'ן עניינים וואס ער האט געזאגט אז דאס איז עניינים סגולים, ער טייטשט אויס אז דאס איז עניינים סגולים. דער רבי האט גערעדט וועגן דעם רמב ם. איך האב אמאל גערעדט אז דער רמב ם טייטשט אויס וויפיל פרקים זענען פאראן אין רמב ם. וויפיל איז דארטן? 83 פרקים. פ ג פרקים. וואס איז פ ג פרקים אין רמב ם? פ ג הלכות, נישט פרקים, פ ג הלכות. וואס איז פ ג הלכות? מיר האבן אמאל גערעדט, עס גערעדט אויף פארברענגען. אז פ ג, די נאמבער פ ג, די גמרא זאגט כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. אלע מחלות זענען פארבונדן מיט מרור, אין מרור פאראן פ ג, דאס איז דער גימטריא פון מחלה, און כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. האט דער רבי גערעדט אז לערנען רמב ם איז א סגולה אויף רפואה, אז כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. אויסגעטייטשט, לערנען רמב ם איז א סגולה אויף רפואה. עניינים אזעלכע וואס בכלל עניינים סגוליים, ער רעדט נישט נאר מיט די אלע רוחניות'דיגע עניינים, אז אין גשמיות, דאס איז א סגולה אויף רפואה. בכלל האט ער די אלע עניינים ארויסקומען און זאגן אז דאס איז א סגולה אויף דעם, דאס איז א סגולה אויף דעם, דאס איז אלץ לכאורה אזעלכע עניינים וועלכע מען האט נישט געהאט אמאל. איז פאראן א ווארט וואס קען מען נישט פון צמח צדק, אז בעטן א ברכה אויף אבידה, בעטן א ברכה אויף אבידה איז נכפה ומטה מנכפה. ואל ישע בדברי הבל. ואל ישע בדברי הבל. ואל ישע בדברי הבל. נכפה ומטה מנכפה ואל ישע בדברי הבל. נישט א ברכה אויף אבידה איז אל ישע בדברי הבל. און פאראן דאך באקאנט די מעשה פון צמח צדק. אז איז געקומען א טאטע, א חסיד געקומען מיט א מיט א יונגעלע, געקומען צום צמח צדק, דער חסיד געבעטן צמח צדק בענטשט אים אז ער זאל געדענקען אלצדינג וואס ער האט דא געזען, אז ער וועט געדענקען אלצדינג וואס ער האט דא געזען וועט עס פועל'ן אויף אים ער זאל זיין א ירא שמים. האט דער צמח צדק געזאגט, וויפיל האט ער געהארעוועט דער זיידע מיטן שווער אז ס'זאל נישט זיין בדרך ממילא'דיג. וויפיל האט דער שווער מיטן דער זיידע מיטן שווער געהארעוועט אז ס'זאל נישט זיין בדרך ממילא. אז ביי חסידים זאל נישט זיין כבדרך ממילא. איז כבדרך ממילא נישט געווען, יעדער יעדער דארף דאך זיין מיט עבודה. ביים רבי'ן האט מען געזען וואס איז אזוי ווי בזבוז האוצרות, א בזבוז האוצרות טוט מען אלץ וואס מען דארף, מען טוט וואס מען קען אבי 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 אויפצוטון. אינטערעסאנט, מען זאגט, אינטערעסאנט איך בין דא אויפן רבי'ן א ווארט ווי דער רבי טייטשט אויס אט דעם אופן אז ס'איז נישטא קיין בדרך ממילא'דיג, בכלל איז נישטא קיין בדרך ממילא'דיג ביי חסידים. פאר ווי דער רבי ווי דער רבי זאגט א ווארט, ס'איז א געשמאקע ווארט. דער רבי האט אמאל גערעדט, וואס איז וואס איז א רבי? ס'איז געווען אין תש"י האט דער רבי גערעדט, כ'געדענק נישט, אפאר מאל האט דער רבי גערעדט וועגן זיע, נאך א בריוו, זייער א באקאנטע בריוו וואס וואס איז די דאטום דערפון איז טאקע ג' אייר, ג' ג' תמוז, ג' תמוז תש"י, רבים המחפשים, נישט קיין צחוק, רבים המחפשים, רבים המחפשים, וואס איז די מעלה פון רבי? וואס איז די מעלה פון רבי? די נקודה דער רבי גערעדט פריער ב' אייר. עס איז זייער אינטערעסאנט אז דער רבי האט נאך געזאגט וואס ער האט געזאגט וועגן דעם. אבער דער רבי האט יעמאלט גערעדט אז וואס איז דער ענין פון רעבן, וואס איז דער ענין פון רעבן, וואס איז געווען פון רעבן אנדערש, האט מען געפרעגט זיך דער רבי וואס האט געמאכט דעם רעבן אנדערש ווי אנדערע גדולים. דער רבי האט געזאגט וואס האט געמאכט דעם רעבן אנדערש ווי אנדערע גדולים איז פאראן אידן פאראן גדולים וואס האבן זיך געקאכט אין א געוויסן ענין. דער האט זיך געקאכט אין תורה, דער האט זיך געקאכט אין עבודה, דער האט זיך געקאכט אין גדלות ישראל, אידן וואס זענען גדולים וואס גדולי ישראל וואס האבן זיך אריינגעלייגט אויף צו ארבעטן מיט אים. ביים רעבן האט דער רבי גערעדט מיט דעם פריערדיגן רעבן, נאך מער ווייס איך נישט ווי דער רבי האט געזאגט אז ער פסק'נט אויפן פריערדיגן רעבן פסק'נט ער אויף זיך. וואס איז געווען ביים רעבן זאגט ער, ער איז געווען ער האט זיך אפגעגעבן מיט יעדער איינעם פון די מיט יעדער איינעם, און ער האט זיך אפגעגעבן מיט אלע עניינים וואס א איד האט געדארפט. אז ס'איז געקומען צו תורה, האט ער געלערנט תורה און זיך געקאכט אין זאגן אין פנימיות התורה עניינים וואס נאר א רבי קען זאגן, און האט זיך פארנומען אויכעט מיט לערנען, און אז ס'זאלן לערנען אפילו כקטן כגדול. ביז טון א אידן א טובה אין גשמיות, אין יעדער פרט האט ער עס געטון, אבער דערנאך דער רבי געזאגט נישט וואס ער האט געטון, ער האט זיך אין דערויף אריינגעלייגט מיטן גאנצן נשמה, אין יעדער זאך האט דער רבי זיך אריינגעלייגט אינגאנצן, און דער רבי האט יעמאלט גערעדט אז וויבאלד אז דער רבי לייגט זיך אזוי אריין אין יעדער ענין, איז ממילא האט דער רבי געזאגט אז בשעת א חסיד קומט צום רבין, און ער מאנט און ער קומט צום רעבען וועגען א געוויס פרט, וועגען א געוויסען ענין, קומט ער לכאורה נאר וועגען א ענין פרטי, וועגען איין ענין פרטי. זאגט דער רבי, פארוואס קומט ער צום רעבען? ווייל דער רבי איז א ספעציאליסט אין דעם ענין. וואס קומט מען צום רעבען? ער קומט צום רעבען צו א ברכה, צו אזא מין ענין, אזא מין ענין, ווייל דער רבי איז א ספעציאליסט. ער קומט צום רעבען ווייל דער רבי איז דער רבי. קומט ער דאך צום רעבען ווייל דאס איז א רבי. ממילא איז נישט נוגע אז ער קומט נאר צוליב איין פרט, ער קומט צום רעבן ווייל ס'איז דער רבי. דער רבי פון צווייטן זייט האט קומט. ממילא ווען דער רבי גיט זיך אפ מיטן חסיד, איז אויכעט דער רבי גיט זיך נישט אפ נאר מיטן חסיד אויף איין פרט, ווייל ווען דער רבי לייגט זיך אריין אין חסיד, וויל ער דעם חסיד אויפהייבן. און ער וויל דעם חסיד אויפהייבן, איז ווי וויל ער אים אויפהייבן? עד שיגיעו מעשי למעשי אבותי אברהם יצחק ויעקב. מילא זאגט דער רבי אזוי, דער רבי גערעדט יעמאלט פון א דין אז איינער איז מקדיש א אבר של נשמה תלויה, מקדיש אבר של נשמה תלויה, איז פשטא קדושה דכולא. פאראן התפשטות הקדושה פשטא קדושה דכולא. דער אבר שאין הנשמה תלויה בו איז א מחלוקת א אבר שהנשמה תלויה בו איז כולי עלמא מודה אז עס איז נפשטא קדושה דכולא. דער רבי מ'קען עס לערנען אויף צוויי אופנים. דער רבי געפינט עס אין מפרשים געפינט מען די צוויי אופנים. אדער ס'לייגט זיך אוועק די קדושה אויף דעם אבר און דערנאך ווערט עס מתפשט פון זיך אליין. אדער מ'זאגט אז ער אליין, הגם אז ער האט געזאגט אז ער וויל נאר מקדיש זיין דעם אבר, איז פונקט ווי ווען א נזיר זאגט אז ער נעמט אן נזירות על מנת ער זאל נישט ברענגען קיין קרבנות, ווערט ער א נזיר און ער איז מחויב צו ברענגען די קרבנות. דאס איז די זעלבע זאך בשעת ער זאגט אז ער איז מקדיש א אבר, וויבאלד ס'איז א אבר שהנשמה תלויה בו, איז ער מקדיש דעם גאנצן, די גאנצע אבר. געפינט די שאלות צו ס'ווערט נתפשט דורך דיבור ווערט נתפשט, צו ס'ווערט נתפשט אין דאס אדער פון זיך אליין, אדער מ'זאגט אז ער אליין. לייגט דער רבי צו אזוי, וויבאלד אז ביי חסידים איז דאך נישטא קיין בדרך ממילא, דערציילט די מעשה פון צמח צדק, וואס דער צמח צדק זאגט בכלל ביי חסידים בדרך ממילא, איז ממילא נישט שייך צו זאגן אז ס'לייגט זיך אוועק די קדושה אויף דעם אבר און דערנאך ווערט עס נתפשט. פארנעמט זיך דער רבי פשוט אליין מיט יעדער מיט יעדער פרט פונעם חסיד. ס'איז אינטערעסאנט ווי אזוי דער רבי זאגט דעם בנוגע צו דעם ווארט אז נישט בדרך ממילא ניצט דאס בנוגע דעם רבין. אזוי זאגט מען אזוי לערנט דאס אלעמאל אויף חסידים אז ס'איז נישט בדרך ממילא. דער רבי זאגט אז ביי דער רבי בשעת ער איז מקדיש איין אבר איז וויבאלד אז ס'איז נפשט קדישא בקרוב ס'איז אלעמאל א אבר שהנשמה תלויה בו, ס'איז אלץ א אבר שהנשמה תלויה בו, איז ממילא איז נישט דא קיין בדרך ממילא איז ער ממילא מקדיש ער איז אליין פארנעמט זיך מיט מקדיש זיין יעדער אבר. דער מקנה שרייבט, דער רמק שרייבט עס אויך נישט משהו בדרך ממילא. אינטערעסאנט. סתם להעיר. אז דער מקנה שרייבט עס בדרך ממילא, דער רבי שרייבט בנוגע עס איז נישטא בדרך ממילא שרייבט דער רבי דאס איז אז דער רבי פארנעמט זיך מיט יעדער אבר. כ'האב גארנישט איך האב געזאגט סתם להעיר. אבער וואס זאגט דער רבי? אז דער רבי פארנעמט זיך מיט יעדער איינעם, אז מ'קומט צום רבי מיט א שאלה, איז דער רבי מקדיש יעדער איינעם. מתי יגיע מעשה למעשה אבות אברהם יצחק ויעקב. דאס איז דאך אינטערעסאנט אויכעט. היינטיגס טאג תשי"ב, די בתר דכהנים. די בתר דכהנים, וואס וואס קאכט דער רבי אין דעם מאמר בתר דכהנים פון תשי"ב, די אות ב' פון מאמר? קאכט זיך דער רבי אין תשי"ב קאכט זיך דער רבי אז וואס דער פריערדיגער רבי האט אויפגעטון. אדם כי יקריב מכם קרבן לה' איז דער אלטער רבי האט מקריב געווען מסביר געווען אדם מכם כי אדם כי יקריב מכם. ס'איז אינטערעסאנט מיין מיין שווער האט צו א מעשה א פריוואטע מעשה מיין שווער עליו השלום האט געהאט א פוילישע חסיד געווען טאטע זיינע געווען א משפחה מיט די קאצקער חסידים קאצקער. און ס'איז געווען ר' דוד'ל, איז געווען דער לעצטער קאצקער ר' דוד'ל. ר' דוד'ל איז געווען א ראש ישיבה אין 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 ווארשע. ר' דוד'ל כ'ווייס דער פריערדיגער קאצקער פלעגט פלעגט זאגן חסידים אז מ'זאל שיקן אין תומכי תמימים. ר' דוד'ל האט אוודאי נישט געזאגט חסידים מ'זאל שיקן אין תומכי תמימים. דער שווער מיינער האט געזאגט דער דער ר' דוד'ל האט געזאגט דעם טאטן דעם זיידן זיינער איז געווען אז ער זאל אים שיקן אין תומכי תמימים. קומען תומכי תמימים געווען א יונגער אינגל, האט פריער האט ער געלערנט אין חכמי לובלין, נאך האט ער געלערנט קיין קומען תומכי תמימים, און תומכי תמימים האט מען געלערנט אזוי, געלערנט אזוי פאמעליך, ער געווען צוגעוואינט, נישט געווען צוגעוואינט צו דעם, האט געלערנט אין א זמן און דארט נאך געלערנט פופצן צוואנציג בלאט, ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען פאר אמאל רבי הירשפרונג איז געווען געווען רבי הירשפרונג אמאל געקומען און געזאגט, ער האט געפרעגט א שאלה רבי הירשפרונג. יהודה שלח לה' לפניו ישנה, וואס האט געדארפט שיקן יהודה חנה, יוסף האט געקענט לערנען, יוסף האט עוסק בגופו, יוסף האט געקענט לערנען, וואס האט געקענט יוסף, דער רבי האט פיינע רבי, רבי האט ליקוטי שיחות, אז דער יחיד ראש ישיבה קען נאר זיין א איד וואס קאכט זיך נאר אין לערנען, און ער טאקע יוסף איז טאקע יוסף וואס ער קען זיך אויכעט קאכן, ער איז אזא מענטש וואס קען זיין א משנה למלך, ומכל מקום קען ער זיין מיט אלע מעלות, אבער לערנען, לערנען דארף זיין נאר לערנען. און דערפאר האט ער געשיקט יהודה. אבער הירשפרונג איז געווען א בקי אז ער האט געזאגט אז מען זעט אז יוסף נאך 22 יאר לערנט נאך די זעלבע סוגיא דארף מען האבן א ראש ישיבה. אינטערעסאנט ווייל דער רבי ביידע זאכן, דער רבי האט זיך געקאכט אין בקיאות און דער רבי האט זיך געקאכט אין ענינים. ווי אזוי מ'זאגט, מ'זאגט א ווארט ווי דער רבי זאגט עס. איך זאג אמאל איבער דעם ווארט און זאג ווער מיינסטו האט געזאגט דעם ווארט? אז די גמרא זאגט מבטלין תלמוד תורה למקרא מגילה. מבטלין תלמוד תורה למקרא מגילה. א מורא'דיגע שאלה, וואס איז מבטלין תלמוד תורה למקרא מגילה? מ'מעג ליינען די מגילה אן ברכת התורה? מען מעג מעג ליינען די מגילה אן ברכת התורה, אפילו א לייט קאמער, מען טאר נישט ליינען די מגילה איז תלמוד תורה, און וואס איז די וואס איז די ווארט מבטלין תלמוד תורה למקרא מגילה, מען מאכט א גאנצע א גאנצע קל וחומר פון די עבידה, ס'איז העכער פאר עבידה, א גאנצע שאלה איז עבידה העכער נישט העכער, מען ברענגט ראיות אז מבטלין מבטלין תלמוד תורה, וואס איז מבטלין תלמוד תורה? זאגט דער רבי אז בשעת מען קען לערנען לעיונו, מען גיט אוועק הערן די מגילה הייסט עס לימוד תורה. און מען דארף האבן אויף דעם פאר היתר, מען דארף לערנען א היתר אויף דעם ביטול תורה, אז מען קען לערנען לעיונו און מען גיט אוועק הערן די מגילה, הייסט עס ביטול תורה און מען דארף דערויף האבן א היתר, דארף האבן א לימוד אז מען מעג דאס טון. דעם רבינ'ס דעם רבינ'ס א שיחה, די קאך איז פשוט לערנען און לערנען טאקע לעיון, און קאכן זיך אין לערנען ממש יגיעה אין לערנען, פאר יגיעה אין לערנען, פאר קאכן זיך אין לערנען, הבנה אין לערנען, דער רבי האט זיך זייער זייער געקאכט אין דאס. על כל פנים האט דער רבי אויך געוואלט אז מען זאל לערנען ביידע זאכן, מען זאל לערנען בקיאות אז מען זאל זיין באקאנט אין ענינים. איך זאג דיך איך קום צוריק צו מיין שווער, א יונגער אינגל, און דארט האט ער געלערנט אסאך, און דארט האט ער אוועקגעפארן, געווען 12 יאר אלט, א יונגער אינגל, אוועקגעפארן, 13 יאר אלט, אוועקגעפארן אהיים, און אינדערהיים האט ער באשלאסן לערנען אינדערהיים, האט ער געהאט א עלטערן ברודער, זענען זיי געזעצן דארטן א יאר צייט און זיי האבן געלערנט ברכות שבת עירובין פסחים, געלערנט חזק גמרא רשי תוספות, געלערנט אזוי ווי מ'לערנט פויליש און גאר שווער געווען איינער האט געקענט לערנען, געהאט א ספרים פון שיינע פון די רבנים פון ווארשע, די שיינע רבנים פון ווארשע. ווער? א שווער האט מיר גערופן רבי קוטלארסקי, רבי צבי יוסף קוטלארסקי, געווען פון די אידן וואס זענען געקומען. די ערשטע די ערשטע פוילישע וואס זענען ארויסגעקומען פון וואס? משה'ס טאטע יא געווען פון די וואס זענען ארויסגעפארן פון איז געקומען אין מאנטריאל זענען זיי געקומען אנגעקומען עטליכע שלוחים יעמאלט דער רבי דער פריערדיגער רבי האט זיי געשיקט האט זיי געשיקט וויזעס זענען געקומען אין מאנטריאל האבן זיך געעפנט די ישיבות על כל פנים נאר זאגט ער דערציילט מיט גאנץ נאמען זאגט ער געקומען דערנאך צוריק אבער געקומען צוריק געווארן אביסל עלטער געווארן 15 יאר אלט איז געקומען צוריק מיט תומכי תמימים געלערנט דעם ערשטן מאל האט ער געלערנט ארום קיין יאקאב. אפגעלערנט ארום די יאקאב. און זיך אוועקגעגאנגען פון תומכי תמימים און צוריק געקומען. און ענדליך אוועקגעגאנגען לערנען אהיים, האט מען געלערנט צו פאר נישט צוגעלאזן, נישט אפגעלערנט אזויפיל, געקומען צוריק און געלערנט דעם ערשטן מאל האט ער געלערנט געמיינט ווי לאנג א קליינער אינגל האט נישט געלערנט חסידות, ער איז געקומען צוריק און האט געלערנט ארום כי יקיר מכם איז ער געבליבן. דער ווארט כי יקיר מכם, געלערנט ארום כי יקיר מכם אין ליקוטי תורה, הלל פלעגט דאס זאגן, דאס איז דער מאמר וואס וואס האט געמאכט פאר פאר חבד חסיד. דער אלטער רבי זאגט אודם כי יקיר מכם, די גאנצע זאך דער אלטער אלטער רבי אודם אודם כי יקיר מכם, די גאנצע ענין פון אודם כי יקיר מכם, וואס זאגט דער רבי אז דער פריערדיגער רבי האט אויפגעטון? אז נישט נאר מכם נאר בכם ובכם הדבר תלוי. מכם ובכם הדבר תלוי. דער פריערדיגער רבי האט אויפגעטון אז נישט נאר מכם, נישט נאר זאגט דער פסוק אז מען דארף ברענגען מכם, נאר דער פסוק זאגט אז בכם הדבר תלוי, אז יעדער איינער קען זאגן מאתי יגיעו מעשה למעשה אבות אברהם יצחק ויעקב. מכם ובכם הדבר תלוי. און ער מאכט דעם גאנצן חשבון אז ער מאכט דאס, ער מאכט א חשבון אויף אויף א בינוני'דיגער אופן, ער מאכט א חשבון אז איידער ער ווערט א קרבן דארף מען זיין האבן ביקור. ד' ימים און ער מאכט א דאס און דעם בבית ווי אזוי קען ער זיין ווי אזוי קען ער נתקבל ווערן לאלוקות זאגט מען בכם ובכם הדבר תלוי מכם ובכם הדבר תלוי יעדער איינער קען יעדער איינער קען און דאס איז דער ענין אין וועלכע דער רבי האט זיך אזוי געקאכט אז מכם ובכם הדבר תלוי יעדער איינער קען. איך וועל דערציילן א מעשה. דערציילן א מעשה איז א מעשה, איך מיין א מעשה וואס איך האב געהערט, רבי סלאבאטיצקי האט עס דערציילט אמאל, קען זיין געהערט אמאל די מעשה, אבער עס איז א מעשה וואס איז זייער זייער א רייכע מעשה. סלאבאטיצקי איז א שליח אין אנטווערפן, קען זיין עס געהערט, ער האט דערציילט ברבים, עס איז א מעשה וואס איז כדאי צו כדאי צו הערן. ער דערציילט אמאל ער איז געווען, ער איז געפארן אויפן כינוס השלוחים, ער האט דערציילט, צוגעגאנגען צו א אידן, געווען אויף א עירפארט, איז צוגעגאנגען צו א אידן, געפרעגט ער זאל לייגן, ער וויל לייגן תפילין. ער קוקט אויף אים יענער איז זייער א חיוב'יש און דאס זאגט אים הו טאלד יו דעט איי דידנט פוט אן תפילין דיס מארנינג? ליובאוויטש בכלל רעדן נישט אזוי צו זאגט ער ניין כ'האב געמיינט רבינו תם'ס תפילין איך לייג אויך רבינו צוויי פאר איך מיין אפשר רבינו תם'ס תפילין האב איך נישט געלייגט אקעי א שמייכל געטאן זאגט זאגט אים איי קענאט געט ענגרי עט סאמבאדי הו איז דואינג אווער רעבעס ווארק. איי קענאט געט אינסאלטעד, איי קענאט געט ענגרי עט סאמבאדי דעט איז דואינג אווער רעבעס ווארק. ער האט געזאגט וועגן אווער רעבעס ווארק. ער איז געבליבן שטיין אזוי זאגט ער יא איך מסתמא זאגט ער איך האב געהערט ווי ער רעדט ענגליש זאגט מסתמא רעדסטו עברית בעסער און ער איז געגאנגען אויף עברית מיט אים גערעדט אויף עברית און ער דערציילט א מעשה. א מורא'דיגע מעשה דאס איז ממש ווייל דער ווארט אליין איז א מורא'דיגע ווארט. ער דערציילט א מעשה אז ער איז געווען א ניצול שואה פון די זיך געווען אוועקגעגאנגען פון געקומען א געראטעוועטער פון די לאגערן און געקומען אין ארץ ישראל, נאך ארץ ישראל אוועקגעפארן אין אמעריקע און געבליבן א עלנדער אן קיין עפעס, און האט זייער מצליח געווען, זייער זייער מצליח געווען, שטארק מצליח געווען, און דערנאך איז ער דורכגעגאנגען א צייט, געווארן זייער רייך, אבער דורכגעגאנגען עפעס א צייט און ס'האט אנגעפאנגען גיין אלץ איז אנגעפאנגען גיין אראפ. און ער האט גרויסע צרות געהאט, פשוט פינאנציעל זייער זייער גרויסע צרות, האט ער עמיצער האט אים איינגערעדט. ער זאל פארן צום רבין, ווען דער רבי איז פשוט גיט עצות ווי אזוי מען זאל זיך ארויסדרייען פון די זאכן, ער זאל גיין צום רבין פאר עצות. על כל פנים, ער האט באשטעלט א יחידות און אריינגעגאנגען צום רבין אויף יחידות. דער רבי איז אריינגעגאנגען צום רבין אויף יחידות, ער געזעצן, עס איז געווען זייער ווארעם, דער רבי האט גערעדט און אזוי ווייטער. אזוי גיט אים דער רבי א פרעג, וואס טוט איר אויף צו מחזק זיין אידישקייט ארום אייך? איינער פרעגט אים אבער וואס טוסטו אויף מחזק זיין אידישקייט ארום אייך? אבער וואס טוסטו אויף מחזק זיין אידישקייט ארום אייך? זאגט ער, האט ער געזאגט דעם רעבן אז מחזק זיין אידישקייט איז נישט ער דער מענטש, ער איז נישט דער מענטש, ער איז נישט דער מענטש אויף צו מחזק זיין אידישקייט ארום. דער רבי האט געקוקט פארוואס. זאגט ער, עס איז געווען עפעס א זאך וואס האט אים געבאדערט אלע יארן, און ער האט עס קיינמאל קיינעם נישט דערציילט. ארומגעגאנגען מיט עפעס וואס ער האט קיינמאל קיינעם נישט דערציילט. זאגט ער, דער געפיל וואס ער האט געהאט יעצט ביים רעבן איז, אז הי פעלט הי העז טו אנלאוד, ער דארף זיך אראפלייגן פון הארץ. ער האט דערציילט דעם רעבן א מעשה. וואס דערציילט ער דעם רעבן? אז בשעת מען האט גענומען, דאכט זיך מיר אין אוישוויץ, איינעם פון די לאגערן, האט מען גענומען אים צוזאמען מיטן טאטן, צוזאמען מיט זיין פאטער. זיי זענען אנגעקומען נאך טלטולים, זיי זענען געקומען אהיים צו סוף כל סוף נאך 13 טעג וואס מ'האט נישט געגעסן, נישט געטרונקען, סוף כל סוף איז דאך סעלעקציע, און מ'איז געקומען ביינאכט, מ'האט אים אריינגעבראכט אין באראק אים מיטן טאטן. געגעבן דאך א שטיקל ברעט, דער ברעט איז נישט געווען נישט געווען גענוג פאר איינעם, און גארנישט. דער טאטע געזעצן נישט ווייט פון אים, אקעגן אים, גיט ער אים אזוי א שטופ שטיקל ברעט און זאגט ער זאל עסן. האט ער געזאגט ניין, ער וועט נישט עסן. און דער טאטע זאגט אים הין און צוריק הין און צוריק, און דער טאטע האט געוואלט דווקא ער זאל עסן, האט דער טאטע אויפגעהויבן און אוועקגעגאנגען. ווי דער טאטע האט אויפגעהויבן, פון אלע זייטן זענען מענטשן געלאפן כאפן דעם שטיקל ברויט, אז ער עסט נישט און אלע וועלן כאפן, איז האט ער האט ער דאס גענומען און געגעסן. אין יענע נאכט איז דער טאטע אוועק געשטארבן פון הונגער. ווייס ער אז רחמנא ליצלן צוליב דעם איז דער טאטע אוועק געגאנגען. ער לעבט מיט דערויף אלע יארן. דאס האט אים צובראכן, ער האט עס קיינעם קיינעם נישט דערציילט. און יעצט האט ער געפילט ער דארף דערציילן דעם רעבען. ווי ער דערציילט דעם רעבען האט ער געוויינט און דער רבי געוויינט. און דער בשעת ער האט אויסגעפירט האט ער נו איז א מענטש ווי ער זאגט א מענטש ווי ער איז ביי אים דארף מען מאנען ער זאל מחזק זיין אידישקייט אמונה. האט דער רבי געזאגט אז ער האט געהערט פון פריערדיגן רבי געהערט פון שווער אז א איד איז קיינמאל נישט פארשטרענגט פארשטרענגט מיט נו באזארגט ער קיינמאל נישט אסור ער קיינמאל נישט באשטרענגט אין הי איז נעווער קלאוזד אין היז סירקאמסטענסעס. א מענטש איז א באלעבאס אויף סירקאמסטענסעס. א מענטש איז א באלעבאס אויף זיין ארום, דער ארום קען אויף אים נישט זיין קיין באלעבאס. א מענטש האט דעם כח צו מבטל זיין די תנאים, נישט די תנאים זענען אויף אים א באלעבאס. און ממילא האט דער רבי געזאגט, מען קען נישט זיין א קנעכט צו די תנאים וואס דו פילסט אז וויבאלד דו ביסט אין אזא מין אופן, שטייסטו אין אזא מין אופן וואס דו קענסט זיך נישט בייטן, א מענטש האט דעם כח, דער אייבערשטער האט געגעבן א מענטשן א כח זאל קענען ארויסגיין, זאל קענען בייטן. און ממילא זאגט אים דער רבי דארפסט עס שטארקן זיך, און דארפסט אויף זיך טון א פעולה, און דארפסט אויכעט טון אויף אנדערע. דער רבי האט געהערט דעם רעדן, זאגט ער דעם רעבן איך פיל אז דער רבי האלט אז דאס איז דעם רעבנס פאנקשען, זאגט ער, ער פילט אז דער רבי האלט אז דאס איז אייער פאנקשען, און ממילא דאס ווילט איר אז יעדער איינער זאל טון, ווייל איר פילט אז דאס איז אייער. זאגט אים דער רבי יע, אויב אזוי וועל איך זיין מיט אייך פארטנערס. זאגט ער, האט געגעבן דעם רעבן די האנט, איך פרעג זיך, זאגט ממילא דערפאר האב איך געזאגט אז ווען איך טו דעם רעבנס ארבעט קען איך נישט, קען איך צו אים נישט האבן קיין טענות. אט די נקודה איך מיין איך האב געוואלט ארויסברענגען ווען דער רבי האט געזאגט אז א מענטש קען נישט זיין א זאגן אז וויבאלד אז ער שטייט אין אזעלכע תנאים קען ער נישט ארויסגיין. א מענטש קען. ער קען. יעדער מאל ביי די רבי'ן נישט געווען די מציאות אז צו זאגן אז א רבי קען אז א מענטש קען נישט. דאס איז פשוט אין אויף יעדער איינער לפי ערכו, דאס איז דאך ממש אין א אופן וואס דער רבי האט גערעדט צו א אידן וואס איז אינגאנצן אינגאנצן ווייט פון אלצדינג מיטאנאנדער, און דער רבי זאגט אים קען, קענסט עס אויספירן. וויפיל מאל דער רבי האט געזאגט פשוט מען רעדט אין א באלעבאטישן אופן, דער רבי האט געזאגט אין פאר א שיחה פון פסח שני. דער רבי וועט זאגן למה נגרע, אנחנו טמאים לנפש אדם למה נגרע. האסט דאך געענטפערט, אנחנו טמאים לנפש אדם, פארוואס נגרע? וואס ווילסטו? פרעגסט א שאלה למה נגרע? עס איז טמאים לנפש אדם, ס'איז קיין פארקערעניש. דער רבי, טייטשט דער רבי, וואס איז דא געווען? זיי זענען געקומען צום משה רבינו מיט א טענה, דער אייבערשטער האט אונז געשטעלט א וועלט, דער אייבערשטער האט געגעבן א מצוה, האט דער אייבערשטער געמאכט א מאראטאריום אז פאר פסח זאלן מענטשן נישט שטארבן? ממה נפשך? אין הקדוש ברוך הוא בא בתרין בריות. דו ווילסט אז מען זאל מקיים זיין א מצוה, האסטו געדארפט אויסשטעלן אז ס'זאל נישט זיין קיין אופן אז מ'זאל אידן זאלן קענען, דו האסט געדארפט אויסשטעלן אז אידן קענען מקיים זיין א מצוה, למה נגרע, וויבאלד, פארוואס? טמאים לנפש אדם, נדב ואביהוא, צו זאגט מען צו עצמות איז וועט געפאלן אויף נישט זיין, זענען טמאים לנפש אדם, ס'איז אויסגעשטעלט אזוי, ס'וועט קומען ערב פסח און אידן וועלן זיין טמאים לנפש אדם, על פי דין, מ'איז מחויב, איז למה נגרע. וואס איז געווען דעם רבינ'ס ענטפער? וואס איז געווען משה רבינו'ס ענטפער? אין הכי נמי. אין הכי נמי. ס'איז גערעכט. דער אייבערשטער וועט געבן א פסח שני. ס'איז טאקע, ס'איז נישטא, ס'איז נישטא א מציאות אז עימיצער זאל נישט קענען. אט די נקודה ביים רבי'ן איז געווען אזוי נאכאנאנד האט מען דאס געהערט ווי אזוי דער רבי האט דאס אלצדינג יעדער מאל געמאנט און געמאנט און געמאנט. מ'קען, מ'קען עס אויספירן. ס'איז נישט געווען קיין זאך וואס דער רבי וואס עימיצער קען זאגן דעם רבי'ן אז מ'קען עס נישט אויספירן. יעדע זאך. און אויף אלע אופנים, דערפאר איז דאס אפילו בשעת מ'רעדט טאקע פרעגן וועגן תקנה פון רמב ם, בשעת מ'קוקט אויף אזא מין זאך, ווער האט זיך געקענט פארשטעלן אז ס'זאל זיך אויספירן? מ'טראגט זיך צו און ס'פירט זיך אויס. און אזוי איז אין יעדער זאך, אין יעדער זאך האט דער רבי געפושט און געפושט און געפושט, און ממילא איז בשעת אז מ'ברענגט עס ארויס, פירט זיך דאס אויס, און דאס האט דער רבי מיט ממש האט זיך אזוי געהאלטן ביים האנט און געפירט, דער רבי אליין האט עס אזוי געטון, זיך קיינמאל נישט אפגעשטעלט און געהאלטן ביים האנט און געוויזן און געשטופט און געשטופט און געשטופט און זאגט, דאס איז א סגולה, טו דאס אויף אזא מין אופן, טו אויף אזא מין אופן, אויף וואס זאל נאר נישט זיין האט דער רבי געטון. וויפיל עניינים וואס דער רבי האט אונז באוויזן בכדי, איך מיין פשוט, אפילו טאקע פשוט. וויפיל ימי דפגרא'ס וואלטן דורכגעגאנגען אז א מענטש זאל דורכגיין זיי און נישט אפשטעלן זיך אויף וואס דער יומא דפגרא איז? א וואכעדיגער טאג האט אמאל פלעגט זיין א פארברענגען ווען דער רבי נעמט אלעמען אוועק און אלע געפינען צייט מען זעצט זיך אוועק מען זיצט נאך פארברענגען, ס'האט א אנדער טעם. און אז היינט איז דאס נישטא איז פארהאן די שיחות אויף יעדער ווארט אויף יעדער טאג איז פארהאן שיחות מיט הוראות פונקט וואס מען קען לערנען פון דעם טאג, וואס דער טאג מיינט, וואס די קביעות מיינט, אין יעדער אופן ווי אזוי דאס איז פשוט לפועל. מען האט אמאל געזאגט, דער רבי האט געזאגט, דער פריערדיגער רבי האט געזאגט, פארמעט וואס שטייט וואס שטייט אז מ'קאן דער רבי האט געזאגט מען דארף לעבן מיט די צייט. און חסידים האבן נישט געוואוסט קיין פשט אז מ'דארף, וואס מיינט לעבן מיט די צייט, וואס איז דען אזוי שווער אויסצופיגערן? מ'האט נישט געוואוסט ביז היינט, געדארפט פרעגן ביים אלטן רעבן אליין, געדארפט פרעגן וואס איז די פשט אז מ'דארף לעבן מיט די צייט אין פרשת השבוע, וואס איז געווען אזוי שווער אויסצופיגערן? מיר האבן אמאל גערעדט אז קיינער האט זיך נישט געקענט פארשטעלן אז תורה האט הוראות אויף אזא מין אופן אז היינט צו יעדער מקום און יעדער זמן קען מען לערנען מיט די פרשה פון די וואך פון היינטיגן טאג. דער רבי פלעגט זיך אוועקזעצן ביי פארברענגען און זאגן וואס מען זאל לערנען היינט פון דער פרשה פון היינטיגן טאג, וואס מען זאל לערנען היינט פון דעם רמב ם פון היינטיגן טאג, און ווי אזוי דאס איז א שייכות צו היינט. מען דארף האבן ליכטיגע אויגן אויף דעם. אבער דער ענין אז תורה איז אזויפיל פארבונדן מיט א איד, אזויפיל פארבונדן אין אזא מין דירעקטן אופן אז אלצדינג ווערט אנגעפירט פון תורה, האט מען האבן חסידים נישט פארגעשטעלט זיך אז ס'קען זיין, דערפאר קען מען נישט פארשטיין אזוי פשט. און דאס האט דער אלטער רבי געזאגט אז דאס איז אזוי. און ביים רבי'ן איז דאס געווען מיטן גאנצן תוקף, יעדע זאך, אז יעדע זאך וואס שטייט אין תורה איז מיטן גאנצן תוקף. דער רבי דער רבי האט זיך געקאכט אין דעם אז תורה איז א באלעבאס אויף וועלט. דער רבי האט זיך געקאכט אז תורה איז א באלעבאס אויף וועלט. לא כי אל גומר עלי, אלע ווייסן דאס. שטייט אויף די שאלה אז לעולם השם יתברך נמצא בשמים איז דאך באמת צום בית המדרש. אבער זאגט דער אלטער רבי דאס איז בעל שם טוב. דאס איז אין הכי נמי, דער אלטער בעל שם דער אלטער רבי האט פרק אלטער אמאל געזאגט דער אלטער רבי האט עס ארויפגעבראכט אין שיעור אין שיעור פון שבועות ווייל דער פריערדיגער רבי האט אנגעשטעלט אין חינוך מען זאל לערנען שבועות ווייל דאס איז דער יארצייט פון בעל שם טוב. איך מיין אבער פארוואס האט עס דער רבי נישט געשטעלט? דער אלטער רבי ברענגט פון בעל שם טוב האט דער רבי מסביר געווען ביזן בעל שם טוב איז געווען א מדרש. מדרש. וואס איז דער מדרש? אלע ברוך השם חסידישע אידן גלייבן אין מדרשים, אידן גלייבן אין מדרשים. משכילים להבדיל, מ'טאר נישט זאגן להבדיל צווישן אידן, ביי זיי איז געווען ביי זיי א מדרש האט ביי זיי גארנישט נישט געמיינט. יעצט אמאל ווייס איך נישט אז זיי געווען דא אין אמעריקע אין די ערשטע יארן וואס דער פריערדיגער רבי גלייך נאך איידער דער פריערדיגער רבי געקומען דאן איז דער פריערדיגער רבי געקומען און עס איז געווען א פלא צום פריערדיגן איידער דער פריערדיגער רבי געקומען פאר א איד ר' ישראל גארדאן וואס האט געקענט ר' ישראל גארדאן א עלטערער איד א געשמאקער א זייער א געשמאקער איד און זיי האבן געהערט די מעשה ער האט געלערנט אמאל אין אין איינע פון ס'איז נישט געווען ס'איז נאך נישט געווען תומכי תמימים פריערדיגער רבי נאך נישט געווען האט ער געלערנט אין איינע פון די ישיבות איך דארף נישט פונקט זאגן פונקט וועלכע ישיבה דאס איז. אמאל געקומען אהיים און דערציילט א חכמה וואס ער האט געהערט פון זיין פון זיין רבי. דער בעל שם ברך זאל האבן בקר אז נולד לבת. וואס האט ער געדארפט שיקן אליעזר און געפינען רבקה'ן און חתונה האבן פאר די בת? האט ער אים געזאגט אז ער האט געוואלט האבן א מיידל נישט קיין מדרש. ער האט געוואלט א מיידל נישט קיין מדרש. ס'איז קיין חכמה. אמאל האט מען דאס געזאגט משכילים פלעגן דאס זאגן, דאס האט מען געזאגט א חכמה. געקומען אהיים האט געזאגט דעם טאטן די חכמה, איז ישראל אוועקגעפארן איז דער טאטע ר' יוחנן גארדאן אוועקגעפארן אויפן צוג און געזאגט איך מיין קינד וועט קיינמאל נישט קומען אהער צוריק, און מען קען האלטן אזא מין אזא מין אז מען קען האלטן אזא מין מלמד א כופר א אפיקורס אינגאנצן אינגאנצן די גאנצע טעג. די גאנצע טעג וואס איז א מדרש, א מדרש ביי זיי געווען א מדרש איז גארנישט, ער דארף האבן דארף האבן א מציאות'דיגע מדרש נישט קיין מדרש. ממילא אלעם גוט, אבער א מדרש ווייסט מען ברוך השם אז א מדרש איז אמת. אבער דאס איז געווען א מדרש וואס איז געשטאנען אין מדרש. און דער בעל שם טוב האט דאס געמאכט אז אלע זאלן דאס פארשטיין אז דאס איז דער בעל שם טוב'ס ענין אין השגחה פרטית וואס דאס איז דער בעל שם טוב, דער איז דער מקור, נאר געווען דער עצמות פון בעל שם טוב, ווען ער האט גערעדט פון א צווייטער דאס איז דער בעל שם טוב. דער ענין פון השגחה פרטית לויט בעל שם טוב קצות השמים דאס איז בעל שם טוב. ממילא איז דאס פאר וואס נקרא על שמו. פון די ענינים וואס נקרא על שמו אז ס'איז דאס האט דער רבי אויפגעטון. די ענינים האט דער די ענינים האט דער רבי אויפגעטון. ער האט געביטן דעם גאנצן צוגאנג צו אלצדינג האט דער רבי געביטן. לחיים אביסל, לחיים, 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 לחיים. דעם ענין, לחיים, לחיים, לחיים. איז בנוגע דעם רעבן דער ירושלמי פון לקיר גמרא אליין. איז דער רבי האט זיך געקאכט אלעמאל לקיר אין דעם ירושלמי אז וועלט אז תורה וועט מיך א וועלט א באלעבאס אויף מציאות פון וועלט. איז ער זייער געקאכט און אינטערעסאנט ווי אזוי ווי ווייט דער רבי גייט אין דעם זייער זייער. איין זאך איז פשוט יעצט אין פרשת זכור פון רבינ'ס א ווארט, זייער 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 א טיפער ווארט פון רבינ'ס, עס פשוט גיבט א אנדערע הבנה אין פרשת זכור. ס'איז א לאנגע א לאנגע אריכות, דער רבי ברענגט א ווארט פון מגן אברהם'ס קשיא פארוואס מען מאכט א פרשת זכור, וואס איז פריער פרשת זכור? מגן אברהם פרעגט פארוואס מען מאכט פריער פון פרשת זכור נישט פון די אנדערע שש זכירות, פארוואס פריער פון פרשת זכור נישט אין שש זכירות? און דער רבי איז מסביר דאס, מסביר אז לכאורה איז פרשת זכור איז נישט אזוי נוגע ווי די אנדערע פרשת ווי די אנדערע שש זכירות. יעדער איינער פון די שש זכירות איז א מער יסודות'דיגער ענין. לכאורה איז רעדט מען דאך א מער יסודות'דיגער ענין. פון צווייטן זייט דאס שבת איז עשו עשו אויף מעשה בראשית. מעשה העגל איז עס קומט דארף מען געדענקען ווי יקום ופקדתי, דארף מען געדענקען. לשון הרע מעשה מרים איז שקולה כנגד די אלע ג' עבירות און איינער האט ניצול מער. יעדער איינער פון די לכאורה כללות'דיגע עניינים. דער ענין פון זכירת עמלק איז ערשטנס זכירת עמלק איז בכדי להעצים בליבנו אויף די שנאה צו עמלק, להעצים בליבנו די שנאה עמלק איז דאס דאך בכדי אז מ'זאל מוחה זיין עמלק, מחיית עמלק, מחיית עמלק הייבט נישט אן. ס'איז צוויי באזונדערע מצוות, די מצוה פון זכירת עמלק, מחיית עמלק, מחיית עמלק הייבט נישט אן. דער רבי רעדט טייטשט נישט מיט פרטיות, אין שייכות ווייל ערשטנס איז קען זיין דארף זיין והיה בהניח השם אלקיך לך מכל לבבך און דארף זיין אידן זיין זיין בארץ ישראל, ס'איז נצטוו, שלש מצוות נצטוו, ניתן להם מלך, זכות הבחירה, און מחיית עמלק, אגב ס'איז נישט שייך. ס'קען זיין ס'איז א מצוה פון ציבור נישט אויף יחידים, ס'קען זיין אז ס'איז א מצוה פון מלך נישט אויף יחידים. און א חוץ דערום וואס וואלט געווען די מצוה איז דאך אויכעט בשר חבל לבלבל את העולם נישט פאר עמלק, מיר ווייסן פאר עמלק. וויבאלד ס'איז נישט נוגע, נישט נוגע לפועל, וואס איז זיי נוגע די זכירה? דער רבי טוט אויף זייער זייער א מעניגע ווארט, עס בילט עס אויף דעם לקיל גמרא אויך. דער רבי זאגט די חילוק פון א מצוה דאורייתא ביז א מצוה דרבנן. עס איז פאראן די וואס האלטן אז א מצוה דאורייתא איז פועל אויפן חפצא, א מצוה דרבנן איז נישט פועל אויפן חפצא. דער באקאנטער נתיבות וואס ער זאגט אז איינער האט זיך פארקויפט דעם אנדערן בשר עוף בחלב קען ער ביי אים מאנען געלט פאר דעם. יענער האט עס געגעסן בשוגג קען ער ביי אים מאנען געלט פאר דעם פאר דעם בשר עוף בחלב. ער האט געגעסן בשוגג איז נישט עובר קיין עבירה. ווייל די גאנצע ווייל די גאנצע חיובים פון איסור פון דרבנן איז לא תעשו. אדער על פי דבר אשר יגידו לך, איז אז ער איז געווען בשוגג, ער האט נישט, ער איז נישט געווען לא תעשו, פון דעם האט ער נישט מקיים געווען קיין עבירה, נישט קיין עבירה. אינטערעסאנט אז דער רבי, דער רבי אליין, דאס געדענק איך נאך אלס א יונגער אינגל אין פאריז געווען דער ראש ישיבה געווען רבי יוסף גאלדבערג, א גרויסער זייער זייער א גרויסער א גוי'אישער חסידישער גוי'אישער, געדענק איך האט אונז געזאגט ווען ער האט געווען געקאכט אין דער רב, געהאט א ראיה פון אלטן רבי'ן. דער אלטער רבי האלט אז ס'איז איסור חפצא. אלטער רבי זאגט אין חלק אין פרק ח', איזה מאכלת הזכוכית שלקח מכהן מפני שלקח מכהן איסור, ווייל זיי זענען אסורים בידי החיצונים לעולם, שאף מי שאכל, ער האט געגעסן א דבר איסור, און דערנאך האט און דערנאך האט ער געדינט דעם אייבערשטן מיט דעם ענין, קען ער דאס נישט מעלה זיין, ווייל דאס דער אלטער רבי טייטשט דאך היתר ואיסור, טייטשט דער אלטער רבי ווייל דאס איז אסור בידי החיצונים דאס מותר, און דאס דאס וואס איז אסור בידי החיצונים קען נישט מעלה זיין, זאגט דער אלטער רבי בפירוש אפילו איסור דרבנן. קומט דאך אויס פון אלטן רבי אז דער אלטער רבי האלט אז דאס איז א איסור חפצא. נאך נישט ווי אזוי געדענקט האט זיך געקאכט אין דער ער האט עס וואס? לגבי טמטום הלב איז די פוסקים האבן לגבי טמטום הלב איז שוין קיין מיר די נתיבות האלט דאך אבער לכאורה אז מ'איז נישט עובר, כ'מיין ער זאגט ער קען ביי אים מאנען די געלט. און דאס איז, און געדענק ער האט זיך געקאכט דעמאלטס מיט די ראיה פון אלטן רבי, נאך איז אנגעקומען א שיחה, דער רבי האט עס געזאגט, געדענק איך קען נישט פארגעסן די שמחה זיינע וואס ער האט געזאגט, ברוך שכיוונתי, דער אלטער רבי האט דער רבי געבראכט די ראיה, איז געווען אזא נאר אידן וואס קאכן זיך באמת אזוי אין אמת פון תורה קענען קענען זען אזא שמחה, אז דער רבי האט געבראכט די ראיה פון אלטן רבי, איז געווען א מורא מורא'דיגע שמחה, ברוך שכיוונתי. און דער אלטער רבי אליין ברענגט טאקע די ברענגט די ראיה פון פרק ח' פון תניא ברענגט דער רבי די ראיה, אבער דא אין דער שיחה רעדט דער רבי אז לפועל פאראן א חילוק פון דאורייתא ביז דרבנן, אז דרבנן איז טאקע הרוגים על ידי בריתו תלויים, און בשעת א איד איז מקיים א מצוה דרבנן הערט מען דערויף מער קבלת עול אלע גוטע זאכן, אבער לפועל, בשעת די שיחה איז געדרוקט אין לקוטי שיחות ווען דער רבי האט גערעדט פון דעם זאגט ער די חפצא. ווען דער איד פאראן דער גברא דחפצא, ווען א איד טוט א מצוה, האט עס א פעולה אויף זיין חפצא. ער טוט אן תפילין, איז לשעבד המח והלב, איז דער אנטון תפילין העלפט אים נישט בכלל. ס'איז פאראן ווי וואס ער איזמשעבד דעם מח והלב, אבער דער אנטון תפילין העלפט אים. די תפילין העלפט אים. האט דער רבי גערעדט. דאס הייסט די מעשה תפילין? די מעשה, די מעשה מצוה העלפט אויך. האט דער רבי דעמאלט גערעדט, אז דערפאר איז דאס א מצוה דאורייתא. ווייל וויבאלד האט דער רבי דעמאלט געזאגט אז ארויסצוגיין מלחמה האלטן מיט עמלקן מוז מען מאכן זיכער אז ביי זיך נישטא קיין שום גדר פון עמלק, אז ביי זיך איז נישטא דער ידיעת רבינו מחדש צו קענען גיין שלאגן זיך מיט עמלקן, צו קענען גיין מוחה זיין עמלקן, דארף מען זיכער מאכן זיכער אז ביי זיך נישטא קיין עמלק. דאס איז בדקות, די דעות געווען מכוון לימוד, יעדער געווען אויף זיין אויף זיין אופן. ווי זאגט דער חכם משנה וואס געזאגט אז א אמת'ע ידיעת רבינו מכוון לימוד ווייס איך צו איז א חב"ד חסיד. אבער ווער נאך איז א ידיעת רבינו ווי א חב"ד חסיד? וואס איז דער רבי האט געזאגט, דער רבי האט געזאגט נישט געוואלט ליידן דעם, האט נישט געוואלט ליידן דעם בוך. אבער געטייל איז איז ידיעת רבינו מכוון לימוד על כל פנים בדקות. דערצייל א מעשה, דאס איז וויציג צו ווייס פרשת זכור, דערצייל א מעשה. איך האב יארצייט, פרשת זכור האב איך יארצייט שוין יארן יארן יארן. איך האב יארצייט ערב פורים, איז ערב פורים איז אלעמאל פרשת זכור, איך מיין וויסל נאר אדער אדער צום שבת פריער אדער צו שבת שבת יארצייט. אלעמאל מאכט מען דאס, די וואך מאכט אלעמאל א זייער אינטערעסאנטע זאך, מאכט אלעמאל א קידוש, א שבת פריער מאכט מען אלעמאל א קידוש. יארן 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 האב אלעמאל געמאכט א קידוש, ביז איינמאל געווען איך נישט זיכער, איך גלייב עס איז טאקע פשוט א השגחה פרטית, אינטערעסאנטע השגחה פרטית. היום עפעס איז געקומען עפעס נישט געווען אזוי בכדי שיעשו, נישט נישט געקומען איך וויל גראד מאכן א קידוש, ממש אזוי ווי השגחה פרטית. כ'דענק דאס איז א שיחה פון א שיחה פון רבי'ן פון פאר י' שבט תשי"ב דאכט זיך. זאגט דארטן דער רבי אז א שבת פאר א יארצייט דארף מען מאכן קידוש, מאכן א קידוש. דער רבי זאגט אז פאר דארף מען פאר מען האט עליות פאר דעם שבת פארן יארצייט, די נשמות זענען אלעמאל עולה אויף שבת און נאך שבת גייען זיי אראפ, גייען זיי צוריק וואו זיי זענען, אז עס האט פאר א יארצייט יענע וואך בלייבט די נשמה איבער ביז נאכן יארצייט בלייבט זי וואו זי איז געווען פאר שבת, איז ממילא איז זייער זייער נוגע אז דעם שבת פריער זאל מען מאכן א קידוש און אזוי ווייטער. פארוואס זאג איך דאס? ווי געזאגט נאכאמאל א שבת זכור איז געווען איך בין געווען א יונגער 14 יאר אלט, גאר א יונגער, געזעצן און געזעצן און פארבראכט, און ס'איז געזעצן ביים טיש איז געזעצן א עלטערע חסיד, א חשוב'ער חסיד, איך קען זאגן, כ'וועל זאגן ווער, שפעטער וועל איך זאגן ווער עס איז, זיכער חשוב'ער חסיד, און גערעדט און גערעדט און גערעדט, מיין טאטע דערציילט א מעשה, מיין טאטע האט געהערט פון מיין זיידן האט ער געהערט די מעשה. אזוי איז געווען, אזוי איז געווען ר' בצלאל חסון, א חסידישער איד, ר' בצלאל חסון, א באקאנטער ר' בצלאל חסון. אמאל געהערט יאנטל ערליכ'ס ניגונים האט איר געהערט? ר' בצלאל דער מוהל. ס'איז געווען א מעשה מיט מיין זיידן. ר' בצלאל, ר' בצלאל, עס איז נישט פונקט אזוי ווי ער האט עס דערציילט, אבער דאס איז א מעשה מיט מיין זיידן. דאס איז ר' בצלאל דער מוהל איז געווען מיין זיידע ר' בצלאל דער מוהל. ער האט געהערט פון מיין זיידן די מעשה, דערנאך האט ער געמאכט א דרוק דעם ניגון. על כל פנים, יעצט האב איך א זון ר' בצלאל דער מוהל. על כל פנים איז מיין טאטע דערציילט זאגט ער האט געהערט פון זיין טאטן אז ס'געווען א יאר, איך געדענק נישט אויב ס'געווען צו פ"ד צו פ"ה, דער רבי דער פריערדיגער רבי האט געזאגט א מאמר. שבת, שבת זכור, דער פריערדיגער רבי געזאגט א מאמר, זייער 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 פונאנדערגעקליבן מאמרים. וואס א פלא נפלא, אז בכלל קאכט מען זיך נישט אזוי, מען קאכט זיך נישט אזוי, חסידות קאכט מען זיך נישט אזוי אין די עמלק און קלעבט זיך פונאנדער אז מיט אלע פרטים, אין אלע פרטים, א ממש אזוי, אזא מין אופן, אזא מין אופן, אלצדינג איז אויסגעטייטשט, אלצדינג איז אויסגעטייטשט. נאך אריינגיין נאך שבת אריינגיין א יונגערמאן אריינגיין צום רבי'ן אויף יחידות יחידות ביים פריערדיגן רבי'ן און געפרעגט האט אים עס געפרעגט און דער פריערדיגער רבי האט אים געזאגט אה א שאד וואס דו ביסט נישט אריינגעגאנגען פאר שבת ווען דו גייסט אריין פאר שבת וואלט איך גערעדט נאך א דרגה אין עמלק. דער טאטע האט דערציילט די מעשה, ער זאגט ער האט עס געהערט פון זיין טאטן, זיין טאטע האט אים דערציילט, עס איז געווען א חבר זיינס, דאס איז די מעשה. עס איז געזעצן, איך האב געזען א חשוב'ער איד געזעצן ביים טיש, זיצט ער זאגט ער, דאס איז דאך געווען מיט מיר. איך פלעג אמאל פרעגן א געוויסע ווי הייסט מיר בלייבט מיר איך וועל קיינמאל עס נישט פארגעסן וואס א איינדרוק ס'האט מיר געמאכט ס'איז נישט געווען צו גלויבן דער איינדרוק ווי ער האט עס געזאגט אזוי וואס איז דא געווען מיט מיר די מעשה ס'איז געווען א איד לאמיך אייך זאגן דער איד געווען א עלטערער איד א אמת'ער אמת'ער דער איד איז געקומען צום רבי'ן האט נישט געוואלט אין אמעריקע. דעמאלטס איז געווען אין פראנקרייך דער פונקט, ס'איז געווען נישט דארט אין פראנקרייך איז געווען דאס, געקומען ממש נאנט צום רבי'ן, דער רבי אריינגעגאנגען אין 77 און געזען ווי ער איז געגאנגען אויף איסטערן פארקוועי איז ער געגאנגען אויף אין כיוון צו ברוקלין אוועניו, נישט געזען אז דער רבי קוקט, דער רבי האט געקוקט און געקוקט, זיך א קער געטון און געזאגט די בחורים קוקט. ווי א חסידישער איד גייט אויפן גאס. קוקט זיך צו ווי א חסידישער איד גייט. עס איז געווען א איד, א געהויבענער איד. און דער רבי האט אים געזאגט, אבער דער וואלט געווען דאס א געהויבענער, איז געווען א יונגערמאן איז ער געווען, נישט געווען נישט געווען קיין טערקיי. געווען א איד, געווען א איד, ביסל געסטעפט, אין רוסלאנד, ער האט נישט געהאט קיין ביסל געסטעפט אין רוסלאנד. ער האט נישט געהאט קיין ביסל געסטעפט אין רוסלאנד, איז געווען א געהויבענער איד, צוריק. און דאס האט מיר דער רבי געזאגט, ווען דו וואלסט געווען, ווען דו וואלסט געווען פאר שבת וואלט איך דיר נאך א דאנק געגעבן. ס'איז יעדער איינער אין אזא מין אופן, אין אזא מין אופן, אין אזא מין אופן, דאס איז א זאך מען געדענקט. און וואס זאגט דער רבי? אז דערפאר האט מען א מצוות עשה דאורייתא צו לייענען עמלק, פרשת עמלק, אבער בשעת מען לערנט מען לערנט פרשת עמלק העלפט דאס צו מוחה זיין דעם עמלק אין זיך. דאס איז פועל אויף די חפצא, דאס איז פועל אויפן מענטשן, אז דער מענטש זאל מוחה זיין ביי זיך דעם עמלק. ס'פשט אז מען הערט פרשת זכור דארף מען וויסן וואס מען הערט, אז דעם הערן פרשת זכור דאס העלפט אויף צו מוחה זיין דעם עמלק. און בשעת מען הערט אויף וויפיל אויף וויפיל מען דארף זיך היטן פון דעם עמלק אויף יעדער איינעם אויף זיין אופן וואס וואס עס איז. עס איז אינטערעסאנט אז דער עמלק אין אלעמאל, דער רבי רעדט דא פון שיחה, ליקוטי שיחות אויכעט, אזוי קומט אז די רביים האבן זיך אזוי געקאכט און יעדער מאל און יעדער יאר באזונדער און ואין בית המדרש בלא חידוש און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, און די נקודה איז טאקע ווייל צו מוחה זיין עמלק דארף מען האבן גלויבן, אבער גלויבן דארף מען זיין אין א דארף מען האבן משה, משה שיקט יהושע אנשי משה. און נאר יהושע אנשי משה קענען מוחה זיין עמלק. דאס איז א זאך וואס מ'דארף געדענקען, זכור, מ'דארף געדענקען מוחה זיין עמלק. אז מ'האט און אז מ'איז צוגעבונדן צו משה האט מען דעם כח צו מוחה זיין עמלק אין יעדער אופן. חיים, חיים, חיים. בסדר געווארן. בסדר געווארן, געווען געווען אין אנטווערפן, געווען דארט נאך ביי מיר ר' איציקל און ר' יענקעלע, און זיי האבן געהאלטן ממש דאס איז געווען א, מ'האט אים געהאלטן פאר א רבי, מ'האט אים געוואלט געבן, מ'האט אים געוואלט געבן קוויטלעך, מ'האט אים געוואלט געבן. געווען א איד וואס איז געקומען פון רוסלאנד, אוועקגעפארן אין מאראקא, איז א איד א אויסגעמוטשעטער איד, דער עלטערער איד, אוועקגעפארן אין מאראקא, ס'איז אינטערעסאנט אזוי. וואס די רביים האבן געוואלט פון חסידים. געקומען אידן געקומען פון רוסלאנד, אויסגעמוטשעטע, אויסגע. ממש זיי געקומען פון דארטן אן אנע כוחות. אוועקגעפארן א איד, הערשעלע מאטערסדארף א איד, דער מענטש איז געווען, האט חתונה געהאט, איז געווען עטליכע און דרייסיג יאר אלט. ער איז געווען אין סיביר, און געווען אין תפיסה, און ער איז געווען אין וואס, און בשעת אז ממילא האט ער קיינמאל נישט קיינמאל נישט געקומען חתונה האבן, געקומען סוף כל סוף ברוך השם אל המנוחה ואל הנחלה, געקומען געענדיגט, ארויסגעפארן ברוך השם נאך אלע צרות געקומען, האט דער רבי אוועקגעשיקט אין מאראקא. וועלכער וועלכער עימיצער אנדערש אויף זיין פלאץ וואלט וואלט אוועקגעפארן אין מאראקא. קוים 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 האט זיך דער טאטע ארויסגערעדט וואס נישט נישט די ספרדים וואס מ'האט מיט זיי קיין שום שפראך נישט, נישט געפרעגט קיין שאלות איז געפארן. רב סעדיה רב מיכאל ליפשיץ ס'איז נישט געווען ס'איז נישט געווען קיין ס'איז נישט געווען קיין שאלות דאס וואס דאס איז געווען די רביים האבן געמאנט זיי האבן געמאנט אוועקלייגנקייט אוועקגעלייגטקייט און דאס דאס האבן זיי געמאנט און דאס האבן זיי אויסגעפירט. און דערנאך ווי זיי האבן דאס אויסגעפירט האבן זיי דאס אויסגעפירט. און מיט דערויף איז מען געוואקסן, מיט דערויף האט מען געלעבט. דאס האבן דאס האבן די רבנים די רביים געמאנט. זיי האבן פשוט געמאנט ביי דער רבי. דער רבי אליין איז א ענין פון מסירות נפש, דער רבי מאנט מסירות נפש. דאס איז דאס איז דאס איז וואס די רביים האבן געמאנט. און דאס וואס די רביים מאנען. מסירות נפש איז נישט חס ושלום אין. אין די אמאליגע יארן מסירות נפש, מסירות נפש איז נאך אביסל א קוועטש טאן, אביסל א בייג טאן, טאמער איז נישט אזוי גרינג איז נישט אזוי גרינג, אביסל א אביסל א בייג טאן זיך, און דאס איז און אן דעם גייט נישט, אן דעם גייט נישט, אן אוועקלייגן זיך אביסעלע גייט נישט, דאס איז דאס האבן די דאס מאנען די רביים, די רביים איז נחנו מה, ביי זיי איז דאס ביי זיי איז דאס די נקודה און דאס מאנען זיי דארט, ווען עס קומט אין יענער זאך איז בשעת איך בין היינט איז עס נוגע פשוט עס איז תקנה אויף לערנען רמב"ם, עס קען זיין שווער, עס קען זיין שווער. עס איז שווער, איך גארנישט אויף דערויף, מאנט זיך אביסל מסירות נפש, מאנט זיך אביסל מסירות נפש, אויף אויספירן בשעת מען, דער אמת איז אז מען דארף גארנישט האבן קיין מסירות נפש אויף דערויף, ווען מען טראכט זיך אריין אויף א מינוט וואס די מעלות דערפון זענען, איז וואס איז מה שהעני עושה עם הבעל הבית, איז מה שבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם הבעל הבית. מען טראכט זיך אריין אין די מעלות דערפון איז גארנישט קיין מסירות נפש, עס לוינט זיך יעדע מינוט וואס מ'לייגט אריין אין דערויף לוינט זיך, אבער וואס עס פאדערט זיך איז אז מען זאל טון, מען זאל טון מיט א צוגעטראגנקייט, און דאס איז דער זמן, איך מיין עס איז טאקע אז ס'קומט צו אזא מין זמן. און מען ווייס אז מען רעדט וועגן דעם רבינ'ס א תקנה, א תקנה וואס איז פארבונדן מיטן רעבן, און דאס פארבינדט אונז מיטן רעבן, און עס איז ז' אדר, און אז דאס איז פאר פרשת זכור, און דאס איז פרשת תצוה, ואתה תצוה את בני ישראל, מיט די אלע זאכן, כ'מיין עס איז השגחה פרטית, מען דארף נישט, מען דארף נישט זיין, מען דארף נישט האבן קיין גרויסע, קיין גרויסע לומדות דא, און קיין גרויסע, מען דארף נישט זוכן ווייט, אלצדינג איז ממש אין פראנט פון אונז. לחיים, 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 לחיים.